No? Can you hear me? 聞こえますか？Okay. Good morning. おはようございます。From Chujinji Porona, Kisan Sonji Kanyo Ngowonyo, Ronsen Chuku Wansu Tunzip. Zavulam Shabla Sorwa and I need hiding my this is ugly 私はこの here. 見にくい顎ひげを隠 Dosundolo したい Nachula Yar Sasandunga Chenda Che Jinchen, Yarson Mepon Hiva Jelas. Senchen Tam the Nur the Donchina, Tambanam Jin Tsard the So. Yeah. There's our Lotsawa, 私たちの翻訳者さん、 Japanese, 日本の通訳翻訳 great 者さん、 Lotsawa 素晴ら Jinko. しい純子先生ですけども、 She asked 彼女が the Longchenpa's ロンチェン quotation. パの、It's 引 wonderful. 用について質問され And ました。素晴らしい the 質問でした quotation says, が、 look 質 at 問 the では miraculous discipline 折 of 々虚空の中で elements 四大元素が引き起こ in the す space. 摩訶不思議な現れを観察してみなさい、という Then 下文について it の is, 質問をされました。 how そ it して is それがどのようなことを言っているのか、 happened 何が起こっている in の the か、 nature of our mind, 私たちの心の本質、 the miraculous そ discipline こ of に the は thoughts. 摩訶不思議な That 思 means 考、 it's like this. 思考が起こっているということはそういう意味で And す。 this quotation is この引 fantastic. 用は素晴らしい引用です。 Also, last time, yesterday or 2 days そして ago, she asked me that 昨日 in the も question. そうこの質問をされたんです I けれども、 didn't purposely で to 私 reply. は And I 適 check 切な again the English. I think 答え it's を like a 申し上げな kind かっ of たと思います。 academic まあ way. 英語はちょっとアカデミック And な学術的な it's 翻 a 訳になっていますか poetic ら、 way. I think it's, そ it's して詩的 okay. でも詩的でもありますから、まあ、そ And れは this kind 英 of 文もいいと思いますけれど teachings も、 is このような教えというものは very symbolically とても象徴的に表されてい and るわけです。 kind of そして generally we have 通 true 常 teachings. 2つの教えというものがあります。 Teachings 2種類 connect の to the mind, to その mind. 心に関わ Some っている teachings is いる connect 教 to え the と、 symbolic それ teachings. が象徴に関わる教 Some え teachings are で、 more like kind of 教えに from よって mouth to ear, 口から耳に、ですから言葉、hearing lineages, we say. 口頭伝授を介し And た教 this is え like と more いう symbolic 系譜があるんですね。そして象徴を介した教えというのがあります。 The sky is それは、国 the representative of the は the あなた方の nature of your mind. 心の本質を表し The ます。 all the element, すべての要素、四大 the 元素、 example of the four 例えば elements. 四大元素 They な are どの the 例があります。 expression of こうい the った元素というもの four は、element or any element この四大元素の表現 or というもの multiplies element も or う数限りな phenomena. いさまざまな現象や They have more 現れがあ like り a ます。 miraculous それが discipline 摩訶 movement. 不思議な現れの動きです。 And externally, 外側には in the sky, 国あるいは空に all these movements すべての for the 動きがあります。 sky's perspective, 国あるいは空の観 you 点から don't すれば need to abandon それを any 国は何も捨てる必要がありません。醜い miraculous discipline. 摩訶不思議な現れが You 現 do not れよう need と to adopt 国はそれを受 any け入れ kind る of 必要もないし、 beautiful, miraculous どん discipline. な美しい現れが起こってもそれ Good, を bad. 取り入れる必要がないです。Everything い is いものでも comes 悪いでも from すべては sky, それらは国あるいは空から abiding や in って the きま sky, す。それでその国の中に住し dissolve て into the 国の sky. 中にまた溶けて消えていき And ます。 these all everything's whatever です phenomena, からどのような現象が miraculous 現れ discipline, ようともこの reality, 不 it 思 is 議な the 現れが現れようと miraculous 実際には discipline of そ the れは sky.
空の虚空の摩訶不思議な現れに過ぎないです。ですから虚空がなければ何も起こらないです。Therefore, we can take example Buddha's teaching. Form is empty. Empty is form. Forms not different emptiness. Emptiness is not different forms. This is symbolic. It's a very like kind of the symbolic teaching. Then looks like form is empty. If emptiness is a form, how we can touch, how we can to hear, how we can to work. But this is kind of the inconceivable realities. Emptiness is become the form. We can to say like 5 elements. Wind, water, earth, fire. Itself is the emptiness. Emptiness is become the wind. Emptiness is become the water. Emptiness is become the earth. Emptiness is become fire. When we see those 4 or 5 elements, you realize it or not realize it. We perceive good or bad. It itself is emptiness, nothing else. Therefore, emptiness, form is emptiness. And if you to more research the emptiness, the emptiness perspective, this is a good element or bad element, why you need to struggling to abandon or to adopt, just to be natural, to be how do you say, natural. No activities. I mean, no activity means become also the activities. And this is a friend comparison. Or is our mind? The inner mind, nature's mind, mind is nature. I would say so that 84,000 is the nature. Nature is the 84,000. Nature is not different than 84,000 thoughts. 84,000 thoughts is not different than nature. You understood the nature of nature of the emptiness, nature of the space. Then this such endless activity of the struggling, how do you say, doubt and rejections, denial, adoptions, demolished, and there is no any more activity but to done everything. And this quite very deep, and maybe if I'm saying Tibetan, but I think Lotsawa you knows very well. That is 100%. And also your question is fantastic. Last time, Buchen, he asked to me how we can make the liberation for the thoughts. I didn't give answer until now. I'm not sure. When I'm ready, I will give answer. But this is good questions. This kind of method, this kind of instructions, this kind of such deep teaching we need. But this, for example, now I can to say something blah blah blah, maybe difficult. But all of you ask to the more Lotsawa. She knows very well. And Akbuchen, he knows how to make the liberation of the thoughts. You can ask to them. But sometimes it's wonderful. Extreme this launching passage. Sometimes look at our life, look at our situation,
if we look at our life situations, which kind of the benefit? Maybe there's more benefit how it is going on. Which kind of do we need to do? What is the most priorities for benefit for yourself and to others? Maybe we don't need to like kind of the stupidly follow someone say something. We more look at realities. We have more reality realization. When we have more reality realization, mind becomes more reality. Reality is to make the mind peace, happy, determined. And therefore, to look at sometimes our life, very important. What's going on? Of course, there is questions, also Longchenpa's. Who you are, who am I? Where we are, what we are doing. Where we are, so it's a truth. And when someone asked to me, who you are? Yes, I am Amani Jakos. What? My name is Amani Jakos. Oh yes, then write down Amani Jakos. This person's belief, oh, you are Amani Jakos. But Amani Jakos not me. I'm not Amani Jakos. Just the name. And reality is even myself, how I can to say to you, am I this and that? Even I'm really to know about myself, even I am using, I'm telling to you, you think, maybe not. Exactly, you say, oh, who you are. If you say, I'm Santakoi. Oh, really? Okay. I call you the Santakoi. But then reality is you are not Santakoi. Santakoi is not you. But very carefully, who you are, where you are come from, who can to know? Difficult. Maybe only in the perspective of the omniscient. That means your wisdom is like kind of developed, completely maturated. Then maybe you know. Until there, difficult. And also it's like we're doing lot of task things. Sometimes we analyze, sometimes not. Just randomly acting, doing. We think it's good. Surely, someone says, what are you doing? I'm doing something. Do you think good? Yeah, I thought it's good. Maybe last time I told you, someone's there is all the times killing. But person says, I have a job, I can earn money. Okay. It's good to kill into some animal or others. Yeah, this is okay. It is just to be like this, to be alive. That is the style of the life, the way of the life is like this. Okay, I'm killing. Maybe you are fishermen. You hunters to killing animals, then you receive money. Oh, happy, I'm receiving money. And endlessly doing. But maybe reality is this money is make the temporary kind of pleasure. You can buy alcohol and drug. You do something. But the source of this money is really the negative. And to more creating the cause of the sufferings, longer term. And like this, I think it's a very important to look at, like same as the Longchenpa say. Look at sometimes our movement, environment, and the realms of the
any どのような animal or 畜生 include 界であろう ourselves. ても自分たちが生きている世界 Last time we のことも used 見なくてはいけません。 explore to any kind of things. 様々なことを探求してきましたね。そしてそれはとても利益のあることです。 Open また your あ eye なたたちの目が of the 開け wisdom ます。知恵の目が開いていきます。 and then really to what is そうすると necessary 本 to 当に do, 必要なこと、何を what す we ることが don't 必要 need なの to か、 necessary to do, する必要がないこ what と、 we should to abandon, what we 何を捨 should て去る to べきか、何 avoid, を避けるべき this か、 sort of そういったこと or を like adopt. 何を取り入れ These ればいいか、 things is そういったことに really ついて therefore 探求して、それを理解 to して、 look and sometimes to check. それをチェックします。 If we are check more and more, もっともっとチェック more する and more, say, ならば、どんどんチェック、より about チェックするならば、 samsaric 輪廻の enterprise or the samsaric 輪廻の企 activities. 業、輪廻の活動について、輪廻の出来事、諸行につい And て、見ていくならば、 then ならば、 we have some knowledge 私たち occur into our mind. に知識が生まれます。 Maybe it's the samsara is nirvana. 輪廻と涅槃、 That's famous. それは有名。 Almost everybody knows. 誰もその言葉は知ってます And ね。 same is the good and そ bad, れでいいと悪いについても positive 分かって and いる。 negative. 否定的なこと、肯定的なことについても。 And all the time is I thought is the positive is the い positive. つも良いことは良いことである。 Someone says the と言います positive says, 誰かが I 良い thought, ことだ wow, っていうと、 wonderful, そうか excellent. 素晴らしい、それは But this 優れている year, と思っている。 I'm a little bit しかし、 hesitant to hear positive. 私はポジティブと According いう to 言 coronavirus 葉、コロナの Someone 大流行があっ says たの like, で、この ah, ポジティ he ブという has のは普通肯定 positive. 的って言葉 What? ですけども、 Then positive is good. 今 No, はコロ no ナの言葉 negative. が流行ってますから、それ感染している人 And もポジティブっていうふうに like 言って this, ますので、 but それでこの anyway, 言葉を聞くとちょっと we have this 躊 kind of 躇するものがある。 terminology. ですからこういった用語とい Say う the もの、 good, bad. いいと悪いというふうに Then it's like we says, what do you mean 用 is 語があって、 good? でじゃあこの good? いいという言葉はどういう意味か、Good? 良ければ美味しいだろ Very comfortable, う、とても good, 快適であって良いというこ and とならば、 pleasure, 多分 good, wealth, 喜びがあっ healthy. て、それから健康的で、 Then there says お someone's 金もあるだろう。 bad, そして誰かが Why 悪 you いと言った say the なら、なんで bad, 悪いという言葉を使うんですか？ uncomfortable, no 不快で delicious, あって美味しくないし、 unhealthy. 健 unwealthy. 康的でないし、Then you say 裕福でもないし、 bad. そうすると良く Okay. ないと言います。 There's you this kind of the sound of the こ good のよう bad ないい悪いというよ also うな言葉 is の響き the result というのは in the relatively. 世間的には For 結果にも example, 関連 if I していま says す。例えば私が I punched to someone, 誰かを殴ったとして、 maybe my 多分 this 殴っている finger 時の or 私の hand この is 拳 going like this. 手が Maybe this person 拳を say 握っ nothing. て Maybe it's like いる時に、 until I'm 人が touching 何 to も this 何も言わないで、そ person. の人に触って殴るまでに、 Are you その good or bad? I don't know. 拳を握ってるだけでは何も言わないけど、 what do you 殴られて receive? 初めて Of course, 結 I 果が出て received the 私 consequences, bad pain. 握った拳から受けた Like 結果 this, というのは when 殴 we られ have たという痛 something みです。 caused to done, immediately difficult to say the 最初に good bad, but result is 因果があっ coming, て then we 結果があ can っ to say て、それで good 結 and 果 bad. が来てからいいか悪いかという判 And 断がつく therefore, わけです any ね。 kind of ですからどのよう the な result, 物 like 事 kind の of our 結果が present situations, 結果が今 it の is a 私たちの result 状 in the 況であっ past. て、それは過去に起 Present こした situations, ことの good 結 or 果です。 bad, で is すから現 100%. 在の状況がいいか悪いかという depends in の the は、 past. それは過去になした行いの結果である And わけです。 therefore, ですから、 we understood this kind of, これのよ then う is なことを理解した armored, ならば、 armored or armored with 一 that 旦確信が生まれたなら、 degree of the 無理しなくても、おのず certainty と罪なる行為を控え、善なる avoiding 行いを negative 喜ん actions で行えるようになります and という take テキスト the を読み pleasure ました in the positive ones will come naturally to you without your having to force it. It is truth. 本当にそうですね。 Therefore, we need to look at ですか the ら、私たちは realities. 現実を見なくてはいけません。 Look at the relative reality 世俗の現 in order to 実、 realize the absolute truth. それを通してAnd look at the 正義の現実にたどり着きます。 reality or the absolute truth
and then understand the movement of the relative realities. Maybe we look at the more this two truths, maybe how it is the combination or how it is the unification of the two truths. Understood in our minds, maybe we be like easily become wonderful. And like this, then it's like how it is that we need analysis. There's the history of the Buddhas. And I'm continuing, yesterday the books, you are there surely. And now we are going to more look at the history of the Buddha's cousin. His name is the Nanda. Nanda, the Lord Buddha's cousin, was very attached to his wife and did not want to renounce the word. Renounced the word means it's difficult to give up samsaric enterprise or the activities. He has such detachment. Even though by the skillful means, Lord Buddha pursued him to enter the Dharma and become a monk. Of course, he married a beautiful woman called Pundarika. Principally, he has such attachment that did not follow the Buddha's precepts. Absolutely. And then it's like he was about to run away. Buddha says you should now renounce the word to be monk, enter into the Dharma to practice. He becomes to say, no, how I can to give up my Pundarika? No need to Pundarika to give up. Both become nun and the monks. And now it's like, it's maybe enough. It's the time to practice Dharma. No. He wants to run away. When the Buddha miraculously transported him to the top of the Suno mountain and showed him a one-eyed monkey. There's one female monkey and one eye blanked. There's one eye. Then the Buddha asked to the Nanda, which do you find more beautiful, this monkey, ugly monkey, female monkey, and your wife, the Pundarika? Of course, he says, my wife cannot compare, replied Nanda. 100 or 100,000 times, it's like my wife is more beautiful. This monkey, no eye, and it's ugly. Cannot compare. And Buddha, he nicely replied, good, replied the Buddha. Now let us go to the realm of the gods. And then Nanda's very happy. Let's go. Yeah. When they arrive in the God realms, the Buddha sat down and told Nanda to go and have a look around, explore God realms. There are a lot of God's daughters and goddesses. You see, look. Now, each god lived in his own palace. Each individual god realms already maybe it is like kind of more the 6 heavens of the worldly desire. And some of them is like this, the palace surrounded by the many young goddesses, hundreds.
and enjoyed inconceivable pleasures, happiness, and abundance, delicious food, of course, in nectar, and very pleasant sound, divine music, and also so fantastic chair, sofa, cushion. It is the divine cushion. And also they have oil and fantastic, cannot compare in the worldly massage. There's something, etc. However, there was one palace with numerous goddesses, but no god there is. Everybody waiting something. Nanda was interested, asked, say why? There's no god. It was told. Then they replied to say, in the realm of the humans, there is a man called Nanda. Exactly his name. A cousin of the Lord Buddha, who is following monastic discipline, these actions will lead him to be reborn among the gods. And his palace will then be his. We are waiting for him, but he's already there. And he looked around this god dress. He cannot talk. He's become astonished. Inconceivable, indescribable the beauty and layer of gorgeous. Like this. Then Nanda was overjoyed, fantastic. So nice. He went back to the Lord Buddha, who asked him, did you see the gods? The Buddha, he asked to him, the realm of the god. And then Nanda replies, certainly did. God, which to do you find? The Buddha Shakyamuni, he asked to him, very good. Which do you find more beautiful? Your wife or wife Pindarika or the young god dress? And he said, hey, don't need to talk. The daughter of the god are the much more beautiful than the Pundarikas. Replied Nanda, indeed, the beauty surpass that of Pindarikas. Pindarikas cannot compare, cannot challenge those god daughters, the daughter of the gods, God dressed. Indeed, such. And 100 times beautiful than the Pundarikas. By much as their beauty surpass that of the one-eyed monkey females, like this kind of. We saw before in the mountain. And then it's like, of course, once they're back on earth, Nanda observes monastic discipline perfectly. He just says, now I need to keep my monastic discipline perfectly, then I will go in the god palace. There is a numerous god dress waiting for me. Why I'm stay here, only the Pandarakas to serve with me. Then he is serious renounced in this world. He is very much enthusiastic to reborn in the god realms. Then is certainly disappointment occurred.
The Buddha addressed the monks, saying, Nanda has renounced worldly life in order to be reborn in the divine realms to more concerned God dress. And he said very loudly to his other monks, but all of you, his retinues, have become the monks in order to go beyond some sufferings, not only concerning to born in the divine or the God realms, thinking about God dress. You and Nanda are the completely different, not on the same path. Do not talk to him anymore, because you are different path, different motivation, different wish. Do not need intimate, do not need to chat with him. Maybe he's talking to you strange. We need to keep the discipline that we will be born in the God realms. Then there's a lot of God dress. Or maybe divines, God son, God daughters. And only to concern that to take the discipline or the individual liberation vow and vows is not very good motivation. With him, do not even sit on the same seat as him. Of course, surely he's so disappointed, upset. All the monks beyond means there's like kind of, and everybody is get up and they went away. And Nalanda was very upset. Nanda is totally upset. Now what can I do? He thought Ananda, his and cousin, old cousin. He's my. Oh, he's. I thought it's the old one. He's younger one. Okay. Ananda is my young brother. At least he will still have some affections for me. Maybe he has compassion. He has love to me. Surely I will go with him. But when B went to see his brother of the Ananda, of course Ananda got up from the seat and moved away. And then is very much sad, more disappointed. Nanda asked him why you are go away. And Ananda told him what the Buddha had said on the leg, both. Cannot to be sit together, cannot chat together, cannot like this. Maybe this is kind of the, how to say, it's like a way of the, how like a Buddha enter into the Dharma, his cousin brother of the Nanda. Otherwise, of course, it's like looks like no compassion. But this is kind of method. Nanda was heartbroken. Really, what can I do now? My young brother cousin Ananda doesn't want to talk to me, doesn't want to sit with me. And my cousin brother Buddha, he says like this. At last the Buddha came to him and said, Nanda, yes, let's go to see something. Will you go or will you come? Will you come to see the health? Yes, why not? Interest. Nanda agreed, and the Buddha transported them or him, both, them or both. They reached his miracle power. Go, and he told to the Nanda, say, go and look around. Buddha, he said that to the Nanda. So Nanda set off to explore hell, how it's going on.
For him, it's no problem, but there is such horrible things occurring. Then it's like visiting all the realms of the hell, visiting to check around, until in one place he came across an empty pot, ugly pot, smelling pot, with a blazing fire crackling inside, boiling something. Under there's fire inside, something maybe very ugly scoot inside. And a large number of the Lord of the Death's henchmen all around. And then, of course, none does it. But there is no other any sentient beings. He asked them why there was no one in the pot. Pot inside the ugly liquid is boiling. Down big, such strong fires. Then they replied very unpleasant things. They said, "Oh, there is a young cousin of the Buddha called the Nanda." They replied, "Who is practicing monastic discipline with the intention of being reborn as a god Ralamas. He's going to there, and after enjoy the happiness of celestial Ralamas of the god. How many years he will reborn there, we don't know. They don't know. But anyway, he will come here. When he is married, turn out exhausted, he will become reborn here. Then we need to waiting for him." Nandan was terrified. He returned and thought things over. It's very difficult to think, difficult to tell to the Buddha. So much afraid, terrified. Oh, this kind of situation. To be born among the gods in the future and then to end up in the hell realms made no sense. It's of course very much considerations or like thinking. Now I understand. Even I'm reborn in the God realms, and then finally, also this is not forever. And exhausted up, or finished to reborn this or to live there, then it's direct to the hell. And in this perspective, this, even reborn in this God realms, there's not much make the sense. So they developed a really determination to seek freedom from the samsara. Then he took really serious the liberation path or enter into the Dharma. He has such a kind of determination to seek freedom from all the samsaras. Having seen the hells with his own eyes, he never did anything that transgressed the precepts even slightly. And in the Buddha's rule for the monks' discipline, 200, more than the 50 discipline. Each single discipline, he's never transgressed. Even the tiny things, he kept perfectly. He's the very, very famous monk, pure, utter. The Buddhas extolled him as the discipline with the based control over the sense doors. This sentence is very important. Control over the sense door. Control over the sense door.
を抑制する。 Which kind of door? どのような Door of the body door, 門っていうのは体の門、 mouth, the speech door, mind door. 真空意の And there is the sense doors of the body, speech, mind. 真空意の門があって、 How you can control それをどのように and through the physically, verbally mind. And such something movement from the door of the body, speech, mind. 真空意から It's たくさん some の動きが negative. 生じてきます。不全な、汚れた All 動き these というも things のが are 出てきますけ Buddha. れ He ども、 give discipline. それを抑制 Like する we ため can の to 戒 take 律を example physically, 課したわ cannot けですね。 kill, cannot 体で言うなら、 stolen, cannot do 殺 sexual す、それ misconduct, から、盗まない and 殺さない verbally それから cannot liar, 罪を犯 cannot さない like kind of それから give 口 harsh で words. は、嘘をつかないとか、 And 悪い so 言葉 in を使わ discord, ない、それから、 so on. 仲違いを起こすような These 10言葉を negative しない actions, discipline for the three doors of the body, speech, mind. 真空意に But 関わる whatever we give 十数世 discipline ということが to あり the ます。 Nandas, それを he 犯してはいけない never という ever ことがあり transgressed ます。 those これ五感の門ということ precepts, ですから even the slightly で said. すけれども、5つの Because he saw the hell, he saw the heavens. Heavens is 彼は not 天 forever, 界も見たし need 地 to 獄も見てきました。 reborn hell. Hell is not forever reborn in the heaven. This, therefore, we call that cyclic existence or cyclic existence. And this perspective, he thought, now really is the times to go beyond the samsara. And you are like kind of controlled perfectly your three doors. And then you are like kind of called the mastery, because you control your three doors, body, speech, mind. Like this. We do not need to go too far as to see the hell with our own eyes. It's very difficult to see the hell realms. But even we can to see some drawings, hearing the situation of the hell and hunger ghost realms. It's very much scary. Like this. Can I read this one a little bit? And a simple picture is enough to frighten us and reinforce our desire for the liberation. And when we see the samsaras, for example, in Tibet, Buddhist, each temples, sometimes they draw in the samsara in the front of the door to see the every Buddhist. And even we can to see those like simple pictures. It's very much kind of terrifying things. And then it's the reinforce our desire for the liberation. Like this. This is for this reason that the Buddha asked that the five folder will representing samsara be drawn at the door of the Sangha's assembly hall. That means it's the temple. And those monks assemblies hall need to draw in the samsara
この輪廻の図を貼っておきます。 In the middle there is like kind of cycle でその and a huge one giant そこには大きな one human beings looks like 一人の人間 they're が描かれ eating ています。それを食べているよう like に見える。 four legs holding. 4つが But this is kind of the symbolic of the Yamantaka. それを持っているように見えるんですけど、その輪廻の丸い輪っかを。 And それは the Yamantaka means it's the death of the 閻魔と Lord. いうのは閻魔のことです。 And it's like kind of the 閻魔大王です。 nothing. There's no animal, any kind of no spirit, no beings. But every single sentient beings need to go through this situation. Therefore we call the killer of the universal, eater of the universal, だからそれがなんかそういった実際 and のものはいないかもしれないけ destroyer ど、 of the 山本という universal, のが宇宙を壊したり宇宙を called the Lord of the death. 司っているそれが And 死 this の kind 王 of である symbolic we should to know about. Maybe reality だから閻魔がそれを there 食べ is ちゃう no と existence of the Lord of the death. います。ですから閻魔王という And のは why 実 you 際には write なんか drawing 本物 on the となんか生きた wall ものとして存在するわけではなくても one very 象徴的に giant 大 humans きな人間の holding the samsara. 顔をしてそれが輪 That 廻 is を the 抱えてい imaginations. るというような図を This 描 is いているん like ですね。 kind of ですからそれがイメー comparisons. ジなんですね。それがなんかそれ And it's very important to read again and 例として again. そういうふうにそういう Like ド ourselves アに is かかっ like て this. 輪廻図っていうものがありますから、 A そういう little のを見て bit. みてくださいという And ことです。 we are, I don't know really. Would you like this strawberry? ストロベリー召し上がりたいですか？うん召し上がりますか？いちごです。 Sorry, すいません。いちごを召し上がってます。 strawberry is very い delicious. ちごは本当に美味しいです。 These lights make me sleep この照明がで私が眠くなってしまっています。 because I have such thick, dense ignorance. 私には非常に濃い無知があるので眠気 Make が me 襲ってき dull. ます。それで私は眠くなっちゃう。 But this symbolic, I'm saying the symbolic of the samsara. これが Sometimes 輪廻を象徴していっているというふうに申し上げましたけれども、 in the drawing of the samsara, 輪廻図というものが仕事においては and there's one huge human giant humans is holding 巨 like 人 this, のような人間がその eating. リンゴ違う And this is ロー Lord リン of ネ the ズを持って death, 食べてます。 the Lord of the これが Yemen, 山 like 王つまり閻魔王を象徴しているんですね。このでかい人間が。 and there's no existence some sentient beings, そこには主情が存 but 在していないけれ all ど the も、 sentient beings すべての dying. 主情は死んでいきます。 Normally, 通 it's 常を saying someone died. 誰が Who 死ん killed? だと言ったら誰かが殺したの。 For 誰が example, 殺したん this だと year, 言います。例えば maybe we 今 can 年は excuse for the virus. ウイルスが Oh, 流 this 行しましたが、 pandemic killed 制御できる。 many human beings. ウイルスのせいにすることができます。来るかもしれません Maybe け we れども。 can to write でも私 picture. たちが Science there is looks like strawberries to drawing this. That is the 科学者こ coronavirus, れが科学者コ and ロ that ナウイ is ルス the だって our 言うかもしれま killers. せん。これが殺すものである、閻魔王であるというふう But に。 maybe there is like kind of inconceivable virus 途 sickness. 方もないこのウイルスによる But virus or not virus, でもウイルスであろうとな finally かろうと everybody going to die. 最終的には誰でもみんな死んでいくわけです。そしたら何だと言うんでしょうか。 But maybe it is like this process of the death. この死の過程という Then の we は says, "Oh Lord of the まあ death." それが閻魔王 And が来たという this ふうに kind of 過程の not ことを existent, 形容 but し we ます。 need to know 山 about 王 that というものは実在しないかもしれないけ ourselves. ど The も、 my 私たち process of the の death. 死の過程というもの、 Okay. Which kind of killer? I そう don't する know. と誰 Maybe が my 私を sickness 殺 is す not のか、 Lord of 病 death. 気によって殺されるのか、閻魔 And 王が殺 also すのか、 someone hit, beat, shot 誰 or かが撃 something. ったの It's か誰か not. が殴ったのか、
Really, my death of the Lord of death is like death possessed that my panic, my terrified, my afraid, my confusions. When death possessed that, this situation you call the Lord of death. And also in the samsara's logo or the wheels, there is a three animals picture. Pork, birds, snake. The round there is. They batting each other's tail. And how it is this cycle of the inside occurring through these three animals. Maybe you say, why you say like this? No. This is the representative of. There is no existent pork, pig, pork, pig. Jambu. No? Or chicken or egg. Maybe ham. And snake. They never created the samsara. But this is representative of the our ignorant, desire attachment, aversions. Aversion. Then you know very well pig is which representative, desire attachment. And pig is not desire attachment, ignorant. Bird is desire attachment, version is snake. And therefore is the root of the 84,000 negative emotions is come from, produced by the ignorant, disattachment, aversions. Then it's like this cyclic existence occurring. And this kind of symbolics, the result there is 6 part. In the hell part, killing, chopping, and in the hungry part, big stomach, huge head, tiny thyroid, very, very tiny limbs. This sort of, when you see these pictures, is afraid. Don't show me. Someone says like, oh, don't show me the terrible things. Like this. Maybe we need to go to the hell or hunger goes. Then what can we do? Even we look something terrible things, it's very much pain. Like this. Therefore, the Lord Buddhas, he asked to all the each sanghas, the 5 folders. It is like there is like kind of the 5 symbolic in these pictures. 5 folder wheels. Maybe there is, you can look according to the 5 transmigrations, realms, symbolic. There is a kind of, can you look at the picture? This is kind of the represented the samsara. Beyond at the door of the Sangha's Assembly's hall. Sangha's Assembly's door is temple. It's scaring. We see this kind of, then we need to a little look at ourselves. Surely I have presently the appearances of the human existence. And then it's like, oh, surely I have sometimes the appearances of the hell, hunger ghosts, animal realms. Those some are different state. And now I understood the whole 6 realms appearances. Wherever I will go, almost there is no happiness. Yesterday there is a transcribed, but
what it says, like living in the top of the fire or something. Something into something. You remember yesterday, the samsaras, how it is. 輪廻がどういったものであるかを描写する針の先ほどの Sitting like kind of the top of the needle. 針の先ほどの And 幸せのないという also sitting is like with kind of the cannibals. あるいは人食い人種 And like this, there's any kind of situations, or wherever we be in the samsaras, really it's very difficult to have some happiness, and some is like kind of comfortable things. And there is the Lord Nagarjuna said, if you choose to see picture of the hell, to hear descriptions of the hell, or hungry ghosts, or the lower realms, or to read and think about them, bring you such terrors. When you someone's explain to you or to us, very much terrified. Really, this kind of happened. If it's really happened, what can we do? We look at the pictures. Terrible things happened. Maybe why not? It's possible. We can to say in this hour and the appearance's perspective, how much they are occurring some terrible things. And many different situations occurring, awful things. And therefore, when you see the samsaras or the hells, drawing or explanations, it makes terror to you. What will you do when you experience there the full, inexorable, afflict of your actions? The full of the result, negative result, you need to experience of the negative action in the past. How it is that time, no need to mention it. The fool, like no need to kind of mention the effect of your actions. It's negative actions. And when we be in the, or need to be in the samsara or the hells, that moment you don't need to mention how much is sufferings. Reflect on again and again. Explore all these situations, very important. Therefore, on all the different kind of suffering in samsara, absolutely. These times we explored all the samsaras, the bottom of the Vajra hell, from that to the top of the Akanishtas. Not really top of this world. Almost there is no freedom from the sufferings. Yesterday we talking about how much the sufferings in the desire realms. And there are the different 6 or the 5 realms. How much each individual they have sufferings. And even it's the low realm, this more 2 higher realms. The realm of the form realms, the realm of the formless realms. They haven't got like kind of the real injured of the sufferings, but they have kind of the similarities.
And in this perspective, is really in the whole, the unique of the samsara, there's almost no freedoms, all the time sufferings. From the depth of your heart, turn away from all the ordinary goals of this life. We need to think about in this life's activities, and we more like kind of activities, we realize that more like nonsense, not a good result. Turn away your mind from all the ordinary goals. I want to this, I want to that, and like this. And then it's like goal of this life, not really kind of the meaningful. Okay, I want to stop 5 minutes. 10:30 we can to start. Okay, sorry. 10:30. I need to drink coffee. Can you drink coffee? 10:30 we can start. Okay, 10:30, 10:30, 10:30, 10. Om 10:30 soha. Om 10:30 soha.
No? Sorry. Because chicory is so delicious. チコンがすごく美味しいですから。Shikon is so delicious. チコンがすごい美味しいです。Chicories come from shikon. Shikon, but I don't know, bird leg. シーコンパテのチベット語だと鳥の足 And also say, unless you give up worldly activities completely, ここでは今次の行に入ります。世俗の行いすべてを手 whatever 放すことがで dhamma き you ないな may ら claim to be 私は practicing 仏 will 法を修行していますから not be the 主張しても real thing. それが正しい仏教の修行にはならないのです。 And like this is it's true. これは本当にその通りです。 When you make the hot water, I make 例え joke. ば、これは冗談ですけれども、皆さんがお湯を沸かすときには、Then it's hot water is hot water. お湯は所詮お湯ですよ You ね。 put in the teapot. それを夜間の中に入れます。 But teapot, you put it many times coffee. でもその夜間の中にもうすでに何度も何 And 度もコーヒ you ーを入 wash れた it, ことがある but you んです。 didn't wash 洗 it ったけれ properly. ども、 And 正 just- しく洗ってないですね。しっかりと洗ってないですね。 But then in your tea inside, そうすると、 still あなた there's の coffee お茶の中 smell. にまだコーヒーの香りが残ります。 and not fully or really think of coffee, the tea is not there, その smell コーヒー coffee. は本当にあるわけじゃないんですけど、 You でも should 香りはコーヒーです。 Wash properly. 正しく夜間に Of course, 洗わなかったからそうな very った。 stupid example 極めて愚かな例 Why? ではありますけども、 because it's なぜかというと、 it doesn't matter for me if there's in the tea is a little coffee, 私 it's にとって okay. ちょっとコーヒーが入っただけで This は example. 問題ないです。そんなこと気にしません。 We is like ただの例え drink です some satic coffee 私 of たち the は activities リンネの long times リ ago. ンネの商業 in の our コーヒ teapot. ーというものを何度も何 Teapot 度 is も any kind of 夜間から飲み representative. まし Your た。 body, 夜間という verb, のは私 mind, たちの信仰意の代表です。 house. 自分の家とか Life. 何でもあり得るんですね。自分の Now 人生。 certainly you got the で、突 pure 然 tea 今度あなたは純粋なお茶をいただいた。 and healthy tea. すごい健康的なお You 茶です。 don't want to mix it with coffee. 決してコーヒーと一緒にそれを混ぜたくはありませ And ん。 if you want to really to pure tea, もしあ this なた tea, は本当に純粋なお茶を望む then なら your ば、 teapot you should to wash. あなたの夜間を非常にしっかり If 洗 you're わなければなりません。 You 洗わなかった場合、 delicious tea, nice tea you put in the coffee コーヒー teapot. コーヒーの香りがついてる Still 夜間の there's 中に入れて、香りが残りますよね。 Like same this kind of and 日本語で残りますよね。 worldly activities だ many から years. 世俗の商業 But という then も certainly we のは enter into the 何 Dharma 年も修 practice. 行したけれど Then も、 it's like kind of big mixed, しかしlike worldly concerning. それが仏法の道の中に入ったとしても、それ It's が not become 世 the 俗の行いと real things 混ざっ of てます dharmas. 本当のダルマにはなりません。 I have this kind of the 例えば motivations. 私にもそのような動機があるんですけれど I も、 recognize this morning. 今朝私はそれを When I wake 捉えることが up, で I きました wanted to offer in some battle lamp. 朝起きたら私はバタランプを供養しようというふう And に some 思ったんで candles す I ね。 borrowed in the temple で、 in いく Dharma つかのキ city. ャンドルをダルマシティのお寺に持ってきて、 And there is one lady, she's お堂にね。 practicing some, で、あ I る don't 女 know, 性は Hondo そこ or になんか something. 禅行らしき修行をやってて、 Then we burned the battle lamp. で、一緒に And then I thought, バタランプに火をつけたんですね。 Later, as people, いいな others と思ったん coming です。後 to で nice mandala. 他の人が来て、マンダラも素敵になったという Then ふ I うに thought, 喜ばれる oh, でしょう。 that is not really good motivation. でも、後で考えたんですけど、この動機って Nice ちょ or っ not と問 nice? 題じゃないの Of course, it's nice offering nice. もちろん、供養が素敵だったことは良かったですけれども、 And but my motivation is 私 I の need 動機は really そ to こに sincerely or the seriously 何かと言ったら、 to offering to this lamp in その order to benefit for 豆苗 sentient というもの beings, をすべての主情の not ご利益 making の the ため some に attractive 雇用 the しなければ temple. ならなかったけれども、お寺を魅 And 惑的 that I に作り think 上 is げるために really は if you する when べ we きではありませ practice んでした。 when we are carrying the だから dharma その the 意味では malas 私たちは books
ジューズとか本とか抱えるときにはそれを見せつけるんですよね。私はいい行者だなというふうに見せるわけですが、時々チベットでは彼らは美しいジューズを抱えることがあるんですね。中にはサンゴ、金とかいろんなカウンターをつけて、頭もジューズの頭がすごく大きいし、でそれを外側に見せびらかすようにつけるんですね。で信号となるためだというふうに言うけれども、結果的にはただの飾り、ただの見せびらかし。でみんなが、わあ、あなたのマラがすごい豪華ではないですか。はい、それがサンゴです。これがAnd then it's like kind of a little bit short. 出てこない。アンバー。Then it's not very good. 発酵 And 箱 when で we す are ね。practicing, this morning I そうすると practiced. それが本 Nobody 当に see 見せ me. びらかしです My から、practice thinks it's useless. それがあまりよくありませ And ん。だ this から今朝の morning I 私の修行 studied というの quite もちょっ very と無 well, 駄だ but なというふう nobody に感じ hearing ま me. した。今日私 Who は can 修 to 行を make 始めたけ proof ど、 me? 誰も私の音を Nobody's 聞こえ need なかったんですね。で Nobody's も誰も evident. それ証明で Evident きない is ですね。 our own self. だけどその I 証 think 明 it's と very いうのはいら important. ないです。いるのは Therefore, here it says 証 we 明というのは cannot 自分 give 自身 up が the そうなるべき worldly です。 concerning だか activities らここでは completely. そう書かれてるんですけど、 Whatever we do, 私たちは the 商 dharmas 業世俗の行いというのはなかなか放棄することはできない。商業 real の things. 輪廻の商業。 They mixed all the times. だから純粋に仏教の行いをやろうとするときには、そこは常にそのような世俗の行いが混ざってきまうんですね。私にもこのような醜い考えがあるんですね。私は一行分かっただけで、いいなと思ったら、今度私は他の人にそれを説明できる。私はこの本よく分かってる。じゃあ今度この教えを伝えるためには、どこでそのような機会が巡ってくるだろう。このような動機というのはいいのかもしれませんけど、それは自分自身に使わないでください。胎児というものをありますけど、それを保って、だから胎児が必要だというふうに言うけれども、しかし自分に対して胎児が求められているものを絶対その胎児取らないので、自分自身の病というものは完全に癒しているわけではありません。常にまだそこにあります。まだそこにあるならば、どうやって私たちは他人にそれを伝えられるんでしょうか。コロナウイルスと同じですけど、もし誰かがそれにかかったならば、あなたは体も治したことがないし、薬飲んだことないし、自分自身の状況を考えてないのに、あの人、この人というふうに言うけれども、自分がそうであるという可能性については全く考えていないですね。ひょっとしてあなたも人を感染させているではないでしょうか。それは同じです。だから私たちには悪い煩悩、悪い性格というものがあるときには、それに対して、それそのものに対して私たちは仏法を当てないです。だけれども他人ばっかり直しています。仏法ではこのように説かれています。あなたはこのように瞑想すべきです。このように仏法を行じるべきです。しかし、その自分に対してはそれを当てない。それは現実です。世俗のことを考えて、同時に仏教の修行を行うということは、これは決して本物になりません。これはその通りで私は考えています。There is another history of the Joe Atisha. アティシャの他のストーリーがありますね。As Atisha was about to leave this world, this word means it's like he parinirvana. 臨終のとこにあるアティシャに一人のヨガ行者がこんな質問しました。To him with a question. 質問があったんですね。このヨガ After you have gone, あなたが入滅された後、私が瞑想すればよろしいでしょうか。 And Atisha replies, それに対してアティシャはこのように答えています。 Were it really the Bidharma? じゃあそれを瞑想したとしましょう。それは本当に商法となるのか。それが答えでしたね。 Then this yogi says, でそのヨガ Well, 行者が then should I teach Dharma?
説法するのはどうでしょうか。 or maybe like students. 他の人たち、あなたの弟子たちとかに。Now master answered him で、今度また with the 先 same 生がこのように questions. 答えています。同じような質問で。To says, well then, he says like maybe Atisha says, if you do, だから、 will it really be Dharma? あなたはそのことをやったならば、それが本当の商法とな Then るで this しょうか。 yogi said, 正しい so 仏教にとなるでしょうか。 what should I do? じゃあもうどうしたらいい Ask の to the と yogi. ヨガ行者が尋ねると、 And Atisha replied to says, アティシャ answer, がすみません。 all of you 人々じゃない。 should rely on 皆さんが entirely 常に on Tumbas. トンバを頼みとし、この世への Maybe 出 Tumbas, トゥンバ the teacher, というのは死ですね。 and sincerely renounced 頼りとし、 this life. この世への出離心の心を That 起 means こし you なさい should と答えたのです。 cut up つま the り、 worldly その世 concerns. 俗の世俗についての思いというものすべてをIt's like 取り除かなけ we れば say なり that ませ give ん。 up worldly つまり activity 世俗の completely 行いを means すべてを they kind of renounced. 切断する。取り除く。それは要するに出離心の心。出離心です。The worldly concerning. うん。 That is like the Atisha, he replied, answered. これがアティシャの答えだったんですけれども、で、またもう一つのストーリーがありますね。Told tells, とあるお坊さんですね。 another tells of the monk who was circumambulating ラディ Radin ン寺の周囲を monastery, I think the お尿していた、右回りしてたね、していたところの maybe monastery, something like this. Radin Rinpoche, there's who is the like this holiness Dalai Lama, the head of this monastery is called the Radin Rinpoche. I think he is recognized. There's が monastery. 認定されたと思うんですけど、一つのお寺があっ When て、 he その met ザスが Geshe その方だったと思うんですけれども、 Rum Tumba, maybe Jarvanjoni. そのロン・トンパというゲシェに出会いしたときには、 And Geshe Tumba said, ここはゲシュ全知識で Venerable 訳され monk, ています。ああ、全知識。 circumambulating is そ a の時に good その thing, ゲシェトンパはこのようにおっしゃっています。 but wouldn't it be better to そうじゃよ。 practice お real 尿も dharma? いいですが、 Real dharma. 何か修行の実践した方がよろしいのではない And でしょう Ron か。 Tumba said, only like this, Tumba said. だから、ゲシェトンパはこのよう Circumambulating に言 is っただけです good, ね。 very good, 確かに、お good, 尿、 very good 巡 thing. 礼というのはすごくいいで But すけれ you ども、 shouldn't to practice real dharma. でも本当の修行を仏法の実践した方がいいのではないでしょうかと。Then as the monk thought それから坊さん考えた to わけですが、 himself, 自分自 why 身で he ね、say like this? どうしてそんなこと Maybe 言われ it るんだろう is と。 more important to read ひょっとして the Mahayana Sutta 大乗仏 than 教 to doing the 経典を circumambulating. 読んだ方が Circumambulate. 孤独は起きるので To はない go だ to ろう the か。 Koras. だからうにょとかす Maybe るときに Tumba's は meaning あるい like は this. 巡 He 礼する didn't より ask は it, but maybe he thought maybe that better. ひょっとしてそのように経典を読んだ So 方 he が took いいです。だから to 実 the 際は聞い reading てはいないん the ですけどね。 sutta on the で、それに基 balcony づいて overlooking the 回路 outdoor に赴き、 teachings 経典を読むことにしたんですね。 in the yard behind the Kungarava. There's beautiful balcony クンガラバの後ろに overlook そこに素晴らしいベランダがあって、 outdoor. すごく美しい景色が広がっています。 And he's reciting で to そ say こ the で other 唱えたんですね。こういうふうに After 信号のテキストをごめんなさい。このように経典を a 読んでました while, ね。 Geshe Tumba taught to him, でそのしばらくしてからまたゲシュトンバが彼に very こ good んなこと言ったんです readings. ね。 It いい is a な、 good 読んでる thing んで to す。 read 確かに経典をあげ the ることはいい teaching, こ the とですが、 suttas
understood, but wouldn't it be better to practice real Dharma? 仏法の実践した方がよろしいのではないで He しょう heard か。 this. それを聞いたときには、 Tomba kind of recite that だか word. らトンバがまた経典を読み Then 上げてる monk と聞いたら、 thought it is over again. Why he say like 今 this? 度またお坊さんがこう考 We えた have んです this kind of the な imagination. んでそう Did 言 they われ ask るんだろうと。 just why he said? 何 Then も感 what じ is か the ないで、 real ただ Dharma? その仏法の商法、一体彼が考えてい This る商法 must とは一体何でしょ That it would be う。もしかしたら、 better to practice そ meditation のお経をあげるよりは、はるかに than 瞑想の to 方が read どこが大 the きいではない sutras. でしょうかというふうに思ったんですね。He's himself, he think like this. ね、このよう Maybe に考えたわけです。 Tomba, non-Tomba say like this. Tomba. トンバ、夏至トンバの意味はそれではないかと。 So he put off それで this reading 経典を things. すべて捨てて、 Reading で床に座 till って、 not another time and begin to spend his time sitting on his bed or the cushion 寝床だね、寝床に座っ with て。 his eyes half is で、 closed, half is 目を not 半分になって open. Then it's really 半面になって like kind of the 瞑想してたと perfectly ころ、 take the postures and meditating. Once again, Tomba came で、 said トン to バが him, 再び来て、 It 彼 is に始め very たんですね good.。これはいいことですけど、 reading, meditating, 瞑想するのも、 circumambulation, 経典を上げるのも、その運用す meditation る is のも、 he now good thinking to the 今 meditate. あなた今度 True. 瞑想してるみたいですから、それは But それでい wouldn't いで it し be ょう。 better to practice the real Dharma? しかし、本場の仏教を商法というものを実践した方がいいではない The でしょうか。 monk at his waist and he can't do nothing another things. もうそれ以上、お坊さ Why んが何も don't 思 but いつか tell ず me に、 this? どうしてそんなこと言われるだろうというふうに思ったわけ。 Wouldn't it be better to the practice the real Dharma? What do you mean? どういう意味なのそれが。 What it is? 正しい商法しなさい、行事なさいって。 Carried out. And a kind of that moment, I can't do nothing. I cannot move now でもうそれ以上 What 私は何もできない do you ですね。 to practice the real Dharma. 結果的に質問聞いたわけですね。 Venerable Geshe Tomba, ゲシートンバは what should I do? 私はどうしたらいいのかというふうに When I 尋ねた make んですね。 circumambulation, it's you say 運用 it's するときも good, but いいと言うけ practice ど、 real Dharma. 商法しないし、行事な When さ I いと。 read じゃあ、教訓読もうと思ったら今 you say 度 that は good, いい but けど、商法行事 better な to さい。 practice the real Dharma. When I じゃあ meditate, 瞑想したと you 思っ say たら、 good, but better to いいけど、 practice the real Dharma. 商法行事した方がいいというふうに言われるばっかりで、じ Whatever ゃあ I どうしよ do, う you どうし are たらいい like の kind of the sarcastic. 何言 Not ってもあなた sarcastic. 皮肉ばっかり言うじゃないですか。いや、皮肉ではあ What り should ませ I ん。 do? Then 何をするべきでしょう。 to practice Dharma. 本当に商法というものを行じるため。 And venerable monk, で、そこでお坊さんが、the Geshe Tomba ゲシがこのように答えました。 renounce this life. この世を捨て Renounce な this さい。 life. この世を捨てなさい。 That is the practice in real それ Dharma. こそが本当の仏教の実践であり Renounce この世を捨てなさいと。 to kind of the give up doing 放棄しなさい。 the worldly つまり世俗の things. 行いを放棄しなさいという意味なんです。 Maybe we're difficult to say, I cannot renounce だから私 this my は life. その自分の人生というものを放棄することできないというふうに答える人 If がい I るでしょう。 practice Dharma, もし do I 私 need が to 商法を行じた場合、 this is my life. この人生、この自分の人生というものを But it's 諦めなければならないってこと When で you しょうか。 practice Dharma, しかし仏教を修行するときには、 maybe 実践 you するときに study, は、 when you practice Dharma, もしかしたら when you study Dharma or 仏教を reading 学んでるとき Dharma, に、あるいは京都の読んでるとき meditating に on the は、 Dharma, あるいは瞑想に how をされ many る you ときには、 spend? その時には、Maybe that's very important. どれだけあなたは時間 We かけているのか、 take example of the それが大事かも meditations しれません。例えば、 Or 瞑 the 想を例えにしましょ circumambulation. う。We あるい can は first お尿 take でもいいです。 circumambulation. じゃあ、お尿というふうに最初考えましょう。We are doing now. 何か We 聖 have なる four 場所 wheels を右回り extraordinary するです。 mantras.
だから今私たちはやってますよね。私たちは4つの天輪像が今ありますよね。一周するだけ。時々1回か2回、3回ぐらい回ります。この3回ぐらいの間に私たちはその今の人生、今の根性というものを出離心を起こさなければならない。だから本当は巡礼するときには歩いてはいるけれども、その時には自分の商売、自分の未来について、自分の過去について考えたりするわけです。だから一応一方、そのあなたの巡礼、右回りの善根というものが決して本当の善行ではないです。普通の歩きと何の変わりがありません。誰かが歩いて走ったりして、しかし頭の中には別のことを考えている。朝早く歩いて走ったりけど、コーヒーどっかで飲もうかな。今走ってるのね。これが私の体のためになるのね。強くなりたい、若くなりたい。じゃあコーヒーどっか飲もうかな。美味しい朝食食べようかな。それしかないですね。これは決して仏法と言えません。一度、その運用される間には、その時には億年をもって信言唱えて、市場のご利益について考えて、そこには焦点を置いてしまえば、ひょっとして時間はかかるかもしれない。5分かもしれないから、2分かもしれない。もしくは1分かもしれない。しかし、その1分間の間には、そのやってる善行のことだけで心の中に起こさなければならない。それこそがこの根性を、この世間業を断ずるという意味なんですね。私たちは善行をやるときも、短い善行、短いバージョンならば20分かもしれない、30分かもしれない、長期だったら1時間かもしれません。そのこの時間の間には、その30分の間には、この人生を完全にこの世間業というものを断じなければならない。自分の世間のことを考えてはならない。自分の友人のことを考えてはならない。どうやって私は金持ちになるか、どうやって私は健康になるか、どうやって私は長命になるか、そのことを考えるべきではありません。世俗のものについて考えないでください。だから、この1時間の間には、本当に純粋に仏教の修行をします。それがこの意味なんです。根性を放棄するというのはこういう意味ですね。出離心を起こすということです。だからこれもしかしたらこのお坊さんが運用してた時にはそうだったかもしれないけど、でも彼の頭の中はそうじゃなかったかもしれません。経典を呼び上げる時にも、もしかしたらこういう例えもありますけれども、ある時ミラリパは一つのお寺に来たんですね、一晩に。And he arrived in the one monk's house. で、ある坊さんの家にたどり着いて、もちろん扉が閉まってたんです。And then he, of course, cannot beg to enter, but he で、 slept 中 in に the 入る front こ of と the ができ door. なくて、お金を施してもらうようにお願いできなかったんですね。だけど、扉の前に寝ました。And 中に一人の坊さんがいたんですね。 this monk is not really asleep. で、彼は分かったんですね。その中にいる坊さんというのはあまり見てないですね。 One cow died. で、彼の家族 They brought in his place には because they like 牛 some 一 naturally 頭が died 亡くなられたん animal です in the ね。そ yaks して or 家族が cows. その亡く And なっ then た you can eat meat, no 牛 problem. をこの坊さんのところに And 持ってきたん without ですね。 like sickness or なぜなら something ば、この dangerous, then 病 you 気 know. なしにた And だ then 自然に老衰 he want して to しま sell った場 this 合は one. そういうふうに Then he whole night thinks, if I sell this 食 one, べてもいい maybe わ I けなん have ですけ more ど、で money. 彼はその一晩中考えた And ん he です thought ね。 it's like これ売ろうか the なと。 which 売っ part, たらお金になるんです like a ね。 piece of the meat, で、頭の中に every は things. いろんなこと考えて、ど How ういう much パーツ cost 売っ the た方がい leather, い、 head part, 被害 leg, 皮の価格をどのぐらいにしましょうか。 things. いろんな He like 部分 kind です of ね。
いろんな部位の価格について考えたんですね。The price, he put で price, その But in the 値段 morning, つけたりとか we finished 分解したり his してて頭の中で how do you say decoration price for the meat, the 朝 fully は the yak meat or the cows. その薬味 And の then た is めの the 価格 sun の is 札を in the つけたり morning する light こ is とを coming. 終わってしまった But 時には he もう couldn't 朝 manage の it 太陽 to が put 昇ってき price たん for です the ね。 tail. だけどまだ He 尻 need to 尾に get いくら up, ぐらいつけよう and かとい then う of ふうにな course かな every か the 思いつ monasteries かなかったんで monks すね。 get up, で candle 少し put ずつゆっくりの the 中に offering 寺院 bowls ではお坊 to さんた his ちが目が覚めて hondos. 信言となり They 始 have no めるんで choice すね。 because 全業です everybody's ね。 and he done も around う選択肢がなしみん and なや then らな it's ければ like いけ also ないで he すね。 did で彼もし the ょうがないか offering ら water そういうふうに水の供養をしたんです and ね。 then this water he's bring outside でこの水を外に捨てたときに throw out and その suddenly he 前の saw 水 the を front of the door 突 there's 然 one yogi 自 sleeping 分の目の前には自 and 分の部 this 屋 monk の is 部屋の前に teasing 一 to 人の this ヨガ yogi 行者 this が was 寝てるというこ Malaripa とを気が yes ついたんで Malaripa すので、そして彼 normally は this yogi says その坊さんを practice から dharma かったんですね。 dharma but look they 彼は don't マラリパでした。 practice they are just asleep right now この and 坊さん this の方が morning から I かった。 wake up I すみませ did ん。this and that ほらこ My こに puja finished 普通ヨガ行者というのは Why you 修行ばっかりやってるんですけど、あなたは and the 何もしないで yogi ここにやってるば Malaripa っかり of じゃないですか。 course together and he 私はも kind う of 起きた doing like し this 水を yes 捧げ yes た sorry し sorry 修行 yes 終 you わったん are ですけど、 right でそし but て last ヨガ night 行者が I'm 目が覚め thinking て、 to そうい you う know ふうに my 突 one 然 my ご cow めん died 確かにあなたは and I need そ to うだ sell け this ど、 meat し whole かし night I 昨夜 think 私は I ずっ couldn't と sleep 牛 I が forgot 一つ to 一 put 頭が price な for くな the ったことで tails ずっと一 and 晩 he 中その価 suddenly 格につ closed い the て door and he understood my mind この like 価 this 格全 this 部 is つけて maybe not 尻尾の really 価格だけを dharma つける he's のが like 戸惑ったって言ったら not renounced その his 坊さんがドア life を閉めて、 still 彼は私の concerning 心を like 全部 this 分かったんじゃないかというふうに思ったんです。 and also it's だ like からこの坊さん、 there's それ何を history 表すかと言ったら、 families その坊さんというのはまだ real 出離心 story の心を起こしてなくて、頭の中にはいろんなことを考えてたんで he す。 every day でもう read 一つ lot の of ストーリーです sutta ね。こ like れ there's は many 本当の話です prayers けど、あるお size じい like ちゃん this がたくさんの経典を読ん and でいました。 then is the family で is すごい something 分厚い経典ですね。 key で or 家 something 族 lost が鍵かなんかなくした maybe ん we ですね。 can to ask to grandpa it おじいちゃんに聞こうかというふう and に聞 he's いたら、 thinking a little bit thinking 彼 no は I ちょっとだ don't け考 remember えて、 but わか give んな me いんで my すけど、で puja も books 私のプージャの本ちょう and だい then って言ってたん he's ですね。 give puja book and he's reading で、その供養 and 会の reading 本 time を is プジャの his 本いただいたら、彼はどんどん読んでるんですけ mind ど、 is going to searching で読んではいるけど、意 and 識 then があ in the ちこ middle ちに鍵 I のありかを remember 探すん now です said ね。 he closed the あ puja あ、 book 思い put 出し back たわって、 and そ there's の本を戻して、鍵はあそ and こだって that いうふう means に it's like ポ it's イントアウ not トしたんです really ね。だ practice から本当は修行したわけじゃないんですね。 like その意味では。 doing something dharma 何かの body 仏教を体ではやってはいるけど、言葉ではやっ but てる like ようです kind け of れ the ども、 mind is not be there 心はそこにはない I ですね。 think that is the meaning of the like this それはそうい when う we 意味で in す。 this life だ of から course we 根性におい need て to は do the 私たちは life's もちろん task 私 私たちの but 人生 when の we タス are クというものを dedicated やらなければならない some でしょ our う。 time like しかし自分の時間を sometimes なんか or あ the る時 some 間の part of 一部 periods 時間の一部と maybe いう we も can のを to say it's like per day 修 maybe 行に捧げるとき 10は、 minutes 例えばそれが1 20日10分だとしましょう。あるいは20分か dedicated to 30 the 分かもしれ dharma ない。 activities それは仏教の and during this half an に hour 捧げたとき do に not は、 need to concentrate その not 30 mixed 分の間には totally 一 renounce 切 this life 世間の思いというもの and を then to 諦めな really ければなりません。 practice them. 完全に That's こ wonderful, の人生というものを出離する You こ know, とがで there's きたら、そ meditation の修行の history 修行 often という I'm こ telling to と you こそが素晴らしい修行である。 there's 3 persons meditated 私は今朝も話したんですけど、3人の人が瞑想して、2人、and 以前話 one し is た。 fat で、 guy 2人の男の人で1人の thinner 女性。 guy 太 beautiful った lady 3男の人と often means 痩 told せ you た know 男 this の one 人って美しい女 fat 性ですね。 guys during the で meditations 太った maybe they meditate お兄さん 2-3 が hours 2-3時間ぐらい瞑想してたんですけれども、 sitting 座っててね。 fat guys thinking beer で、 young 太った guys 人が thinking ビ about ールについて考えてた。若 guitar いお兄さんがギ this ター lady に is つい thinking て考 about え love てた。 stories で、女性が but 2-3 hours
恋話 sitting に like つ this, いて suddenly 考え get た up, んですけれども、 says each other, で how's your meditation? 数時間ぐらい終わったら Oh, みんなが so 終わった good, ら、 fantastic. 瞑想どうでしたのとお But 互いに尋ね reality ると、 during 素 this 晴らしい period と is お互いにみん only な言うんですけ concerning ど、 like other things. しかしこの期間の間には Then 彼ら this は考えていたのは meditation これ is だけ not です。 real meditation. その意味では、その瞑想は本当 They の瞑想 didn't ではありません。 renounce what they なぜならば、 usually samsaric 普段彼らは輪 concerning. 廻の中に気にかけていること And を therefore, it's during the how 諦めること many が we できなかったん dedicate ですね。 time. I think that is the だ very から、 I would to say. その Of course, some monks, nuns, they really もち to ろん give up in this life, その世の中 like に、この世の中に worldly 坊さん、 life. アマさ Go ん to たちは monastery, go to the 本当にこの世 solitude, 俗の go to the retreat place. 断ずる Then, 人 of がいるん course, です we け need ど、 to renounce 僻 this 地の中 whole に and いて、お life's 寺の中に一 activities. 生を過ごすかもしれません You け really ど、 to 完 be 全に in こ the の世の Dharma 世俗の path. 行 That's い most をすべ important. て捨てて、仏教 It の is 道を歩んでるんで all す our けど、これ ordinary が最も重要でもあるんですけど、 activities and し commitment かし、 limited to this life's concern that prevent ですから、 us, which kind of 根性の商業一切 from は getting これと永遠に freedom 輪廻の住所から抜き出せないの free ですか from ら。 samsaras, realms of the suffering, now and forever. This is the truth. これが本当に真実で If す we ね。 are like kind of the too much commitment 私たちはあまり in に the も samsaric enterprise or the 輪 activities 廻の we call the ordinary あの activities. インターテインメントに How to make the 常に心 business, が奪 how われ to ているようだっ raising た up ら the families, 一般業 how 要 we する can に make 世間業ということに like 心が奪 to われているよう develop だったら my どうやって own ビジネスを positions, 育むべき belongings, か、成長させるべきか、どうやって財 and 産を増 how や I すべ can き to か、 get some things, どうやって how I 私 can 何か to を手 get に入れ rid of るべ this, きか、 that. どういうふうに私 This これあれ sort もやらな of ければならないか、そのような種類 daily, の日常的な no, like kind of the some connect to the samsaric 輪廻に activities. つながる商業というものを This kind of to 常に make us 気にかけるばっかりだったら、それらがすべてが私たちにendless we are concerning. そのよう This な kind 商 of 業に tasks 考えには尽きることがないですね。 prevent こ to の prevent us ようなタスクは私たちを like kind of getting free from samsaras. 輪廻から This worldly 離れる commitment activities こ is the とを阻 cause 止 of するん the ですね。 samsara. そのような One 世俗 cause の is 行い finished, という other のは causes ripen. 輪 this 廻の causes 原因であって一つの原因が the 尽きたら exhaustion 次の of 原 other 因が negative causes 立ち上ります。 arise, 一つの result. 不全の Then 原因が samsaric 尽きたら realms 次 of the の sufferings 原因が立ち上る、結果が立ち上って difficult to be free from that. 今もその Then よ in う the な future, 世間業から almost 離れる is こと said はできない forever. し、将来においても Of これ course, もずっと続くと if we 言 are われています。 continue もちろん、もし私たちは to follow up the samsaric 輪廻の activities 行い too を much, やり続けるならば、 then it's like 輪廻の this. 商業に We are 巻き need 込まれ to るならば、 wander と into どめ the ることなく、止める samsara ことなく、 endlessly. そうすると、間違いなく輪廻の中には永遠に After from 旅しなければならないんですが、迷わなければならない authentic ですが、 teachers, このような now he is the more saying is the kind of his own advice. Pattern Bachans. このようなくびきを断 Apart from ち切り、 An 後の authentic 悟り teacher, を成し遂げ apart る from 学章を巧みに示すの no は、 one else can truly show us 私たちには本当の意味で how to free どうやって from the samsara. 輪廻から下 What 脱できるかと has い to う be ことを真面目に見せられる人っていませんよね。 Source of the negative, 悪 we い can to ものの源、 cut 不全 or の to cut 行いの源 through というも the のをどうやって私たちは断ち moorings 切ることが that できるのか。 hold us to this life and to 根性の中にそれ私たちを止めさせてくれる in our 悟り future lives. 将来においては悟りを開かされることに阻止 Like させるこのような不 disattachment 全の to 行 in い、 this samsaric world この世の輪廻の世界に対する執着、 concerning the worldly activities. その世間業ばっかり It 気 is a にか very けて、 strong mourning holders. それが
mooring とても is 強い like, for example, some like く in び the きのような boat ものであるんで station. すね。 You have a そのく very びきというのはまる heavy, でボートステーションですね。 ropes そこにはすごい強い and to tidy what 分 one pulls, 厚い in order 紐があるんで to すね。ボートを押さえるような。 boat cannot move. だからボートがそれによって動かないんですね。 And they like kind of stick there, で、 hold it, それに then もとくび boat. き Like we でそ are の中です。それ the は rope of the 止められてるんですけど、 clinging, だ rope か of らそ the のような執着 attachment の紐、 to the samsara. とらわれの紐、 It is 輪廻 the に対 like するとらわれの紐、そ And れがくびきに we 例 are えら like れているわ kind けで of すけれ this ども、 kind of ropes このような tidy 紐 up in で the some 束縛され post, て輪廻の a pack. パッケージの中 It's で difficult to free from that. そこから離れることは極めて難しくなります。 And also it is the cut to us in order to それ attain が the また悟 enlightenment りを開くため in に our も futures. 将来において悟りを開くためには妨げとなるものですね。 And leave behind all of these lives, このような人生というものをすべて preoccupations, 放棄し、 parents, 父、 relative, 父母、 and 両親、 friends. 友達などのなどに Preoccupations, preoccupied our minds がい concerning ると the 常に私たちは worldly 彼らのことを activities. 気にかけているわけですね。それに基づいて世間業のことを常に考えるわけですが、 to the 彼らに対 parents, する執 children, 着、friends, 両親や子供や relatives. 友達や親戚に対して things, もの、 how to develop, how to take care of my parents, どうやって自分の how to 両親の take 面 care 倒 of 見 my るべきか、どうやって children, 子 my 供のことを relative, 面倒見るべきか、自 and 分の親戚 friend, に how 対し to てど make う comfortable, 気にかけるべきか、 how I ど can うやって to 友達 be の like kind 生 of 活 the を快適に worldly できるか、どうやって to make 世間的 comfortable. に私たちは All this sort of the 自分の occupied our 人生というも minds. のをどうやって快適にできるか、 This is そういう the such も kind のば of っか the りが rope 心が奪われてきて、 tapped us でそれ into が the net of the in the samsara. 輪廻の網の中に私たちを縛り付 If け we る do 紐と not なるんですね。 follow up the authentic teachers, もしそこで本物の but 真 also に this ついて rope, いないな mooring らば rope, そのようなくびきが cannot cut anybody's 誰 else. も only 誰で by も the 切ることはで authentic きない。 teachers. 切れるのは They teach to us 本 how 物 to の cut. 死だけです。彼らが私たちに Therefore, he その said, 紐 You の切り should 方を教えてくれるん entirely です。 rely on the だ authentic からteacher. 常に本物の死を Your 頼 parents, るべ your きですというふう relatives, に言われ your ています。 friends kind あ of なた give の you 両親も temporary 友達も親戚 some も一 pleasant 時な pleasure, 幸福、 but not 一時な喜びと realities. いうものを与えることができるけど、本物 Therefore, の it's 幸せではありません。 need to rely on the だから authentic teacher. 常に本物の死を頼るべきであるというふうに言われているわけです。Companions and loves, で、そして food, 親友、食事、 and positions 富、財産、 like so 宝財 much 産、すべて spits が in the 権 dust. 権勢という英語だったんですけどね、すべてが一切の Of course, if you say 唾のように吐き sometimes 捨てて、 non-Buddhist people they see like this. 時々非仏教徒の人というふうに Love, 言ったんですかね。food. ー Oh, if I'm like kind of the 友達、食べ to 物、 get rid, same as with 財 the 産 pit in the dust. それは全部唾のように吐き捨て For たなら wealth ば、 positions is okay, but companion, まあ、 lover, 牽制は how い I いけ can ど do it. でも友達や恋人はどうしてそんな Sometimes の we say 唾のように吐き捨てられるのかというふう when に you 思 are うわけです。 married, 時々結婚した時には、 after it's like a big disaster happened, その後で大きな maybe your 災い partner 起き is 大変なことが起きます。 unkindness, もしかしたら相 trouble 手が you, とても優しくないってあなたに迷惑ばっかりかけて、 maybe you have several children, もしかしたら not enough food, お子さんがいっぱいがいて食べ物が足りない、you 洋 need 服 to が足り do ない、 hard job worldly, 常に earn money, 大変な仕 collect 事をやらな food, ければ clothes. ならない。
食べ物も Families 洋服も complain 全 to 部 you あちこちに集 or めな to ければなら mother ない。 or 家 to 族から father or 文句 something. 言われるし、You completely desperate, でそれに関しても fed 完 up. 全にもう Then maybe you やる have 気を失って、 renounced. そうすると to 本 this 当に life. この根性に対する That is not 出利心が出てくるかもしれませんけど、し Then かしこれ says, が I 決して need 出利 to 心で run はありま from せ the ん。本当の仏教 samsara. ではない。 Like 私は same 輪廻 way から to 逃げたい Buddha. というふうに思ってるんですね。ブッダと同じように You 逃げたい give わ up なという them ふうに言うけど、それらの家族すべてを気にしないで And 諦 then you めて run. Not. 走ると If い you うことに create, なるわけじゃないですよ。before you create, you choice. それ家 You 族 really を to 作る create, 前に作るのはあなたの選択肢だったんですけ you ど、 like で kind of も throw out, 作ってしま or って、 maybe you それ put を in 捨 the ててしまっ palace. たならば、あるいは Fantastic. 宮殿の中に入れたならば、それはそれで素晴らしい。 Otherwise, そうじゃな great かったら、 practitioners, they 偉大 have な行 wife, 者な they ら have ば、彼 husband. らには旦那がいるし、 They have 彼らには children. 妻がいる。 Don't 彼らには worry. お子さんたちもいる。それが They 心 kind 配 of しなくていいです。 cooperating 彼らはお互いに協力 and し合って、 suggestions お互いに supporting 相談し合って、お互いを支え合って、 very well. すごくよくしっかりとやっています。 And you don't need to give up the companion, 決して自分の仲間や恋人を諦める必要がないです。 but they are 子供も not healthy. They're not healthy, but they are not wealthy. 彼らはお金が They 十分あ not りま have せん。 such a good position, 体がある、 but they are 健 like 康 a 大丈夫で very すけど、 much have とし contentment て mind, もしかしたら良い love, 権勢というものも持ってないかもしれないけど、 supporting, でもすごく helping あなたのことは大好きだし、支 everybody える bring し、 into the 助け path る of し、 the liberation. 結果的にはそれらの皆さんを全員下脱の道に Father 導くこ help とができた mother, ら、それ mother が一 help 番です。 father. 母が父を助ける、 Parents 父が help 母を children, 助ける、 children's 両親が help 子供を助けて、 Parents, 子供は両親を助ける。 brother help sister, sister 兄 help 弟は brother, 姉妹を助けて、姉妹は兄 brother 弟を help 助ける。 brother, sister help sisters. で、姉妹同士を助け合うと、兄弟同士も助け合う。 No necessary to give up them. その皆さんを放棄する必要がありません。 And not necessarily to have such disattachment. そのような執着というものも必ずし You も care 持 to つ必要 them がないです。 through the Dharma. 仏法を通して彼らの That こと means を気にかけてください。 Few それは何 faith, かと言ったら、 devotion, 純粋な信心、 love, 純粋な compassion. 信仰心、純粋な愛と慈悲を通して、慈と悲を通し And て like this. 彼らを気に But of course, か there け are てくだ some さい。 you こんな感じ decide です。 really in this life で、もちろん中では wanted 根 to 性 practice Dharma. すべて仏教に You 仏 have 法の this determined 仏法に mind 捧げたいというふうに to 強く give up everything. 決心したならば、すべ Maybe て you は not 放 created any 棄 your して own families. その道を歩むというふうに決めてるならば、 Even 自 you 分の家 create 族 your をま own だ作って families. ない Maybe your 場 own 合は、 families is あるいはそれ fantastic が conditions. 作ったとしても、あなたのご家 Like 族 Jetsa は恵 Malaripa まれたら状況の中にいるならば、 He's それがそこは telling to his sisters ミワリパが and his girlfriend, 自分の Would you like to 妹 come と with 彼 me? 女に対して、恋人に対 Both して of 話すんですね。二 Let's 人とも do 私と一緒 practice に行きま Dharma す to か？ be 行きません enlightenment か？ in this life. 一緒に修行して根性にお I いて can を悟りま teach せん you か？ how to 私 to が be どう enlightenment. やって悟るべきかということを皆さ You ん、あなた cannot. 方に教えられますよ。 You do あなた your は own あなた方は lifestyle, life 自分の kind of task, 人生の to take care of the もう責任業ばっかりにとらわれて、 belongings. I will practice Dharma 畑や財産 to be ばっかりを気にかけてるけど、 benefit for all 私 of は仏教を us. 修行して悟って、それは皆さんのにとって Maybe ご like 利益 this, になると私は you 思 tell ってい to your ます。 families, なんかこのようなものかもしれません。 you are not 自分 going の to 家族 army に to 対して war, you're not going to something そう is いうふう like に言うの become は the いいでしょう。 butcher, hunter, あなたはprostitute or something, 軍人になるんじゃなくて、 drug dealer 軍隊に入るんじゃなくて、戦争に行くわけではない。 and あるい mushroom は dealers. 統治国になるわけじゃなくて、キノコ売人になるわけでもなく、 Says, I'm going to practice Dharma, これから仏教の修行をやりますというふうに to be enlightenment in 決 this 意をするんです。 life, なぜ like same as そういうふう Buddha. に言うかというと、根性において Until は I ブッダと同じように悟りたいか I らで don't す。 want to return, そ but れ when I を見つけ出すまでに discovered, 私 I が will 戻りたくはあり return. ません。見つけたときには Maybe you その go 時に to 戻りま first す。 time to もし completely かしたらそれに基づいて to leave behind あな all た the が worldly
世俗のものすべてを諦めて、そして僻地のところに行って本物の死を頼って必要な教会どうやって輪廻から離れるべきかということをすべてを授かったときに、その教会をあなたは自分と一緒に山に運んで自分の心に対してそれを当てて悟っていくのかもしれません。悟ったらそれはあなたの家族にも親族にも恋人にも全員に役に立ちます。大きなご利益になります。それ以上かもしれない。だからこの宇宙の財産すべてをあなたに持ってあげましょうかというふうに言われても、その中に重要なもの一体どれでしょう。それらのもの1日2日おいしいご飯とかおいしいものを得られるかもしれませんけど、私も時々そのような変な気持ちが芽生えてくることあるんですけど、皆さんもあるんではないでしょうか。例えば使える人がいて、使用人がいて、彼らは料理を作ってお茶を作って、すっごく美味しいお茶を作ってくださるんですね。あなたの状況は全てが兼ね備わっています。全て完璧です。しかし、心の中にはそれでも何か欠けてるんですね。まるでどうしましょうというふうに思うんですね。仏教も修行したくないし、本も読みたくないし、学習もしたくない。外に行きたい。行ってもそこは居心地悪い。中の方がもう行っても居心地悪い。音楽聴いても聞かない。テレビ見ても聞かない。ただ寝るだけでも寝つけない。じゃあどうすりゃいいの？このような気持ち、And even the worldly 世俗的に belongings 財産 belong to yours. あなたのすべてのものであるんですけれども、世界すべてがあなたのものになったらどうしましょう？ I don't know. Really is to bring the definitive happiness. 本当にそれは間違いない幸福というものをあなたの手に運んでくれるかどうか、そんなことを私は言えないです。絶対持ってこれないというふうにも言えるです。しかし、悟りを開くというのは、それは財産的な成就というものと一切比べるものにならないんです。どのような最高の地位でも、王様でも大統領でもの立場でも、そのような地位と比較できないですね。この世界すべてを支配においたものでも、最高のものでも、最高の権勢を得たものでも、悟りの境地と比較することはできないです。悟られたときには、あなたが食べている食事はとてもシンプル。住んでる場所がただの小さなテント。飲んでるのは水だけ。しかし、あなたの心はとてもシンプルで、弱情、平和で幸福です。これこそが最も大事です。そう思いませんか？だから悟りを開くというのは最も重要なタスクですけど、もしあなたは根性において悟りたいならば、今根性においてはこの瞬間に悟りのように並びたい、走ってください。私たちから逃げてください。私たちはあなた方を支えることができます。家族のこと、パートナーのこと、恋人のことは気にかける必要がないです。気にかける必要がない。走ってください。僻地に人里離れた場所に行ってください。そこに野生動物と仲良くなってください。日常の食べ物を緑の草にして、で、あなたのパブというのは、そこには狼と虎、ヒョウばっかりですね。あなた方の慈悲をそちらに全てに送り出して、それらの野生動物でさえもあなたを支えることになる。私たちは全員あなたの家族、輪廻の家族や友達がみんなあなたの行いに随記します。あなたについていくし、あなたに帰依するし、早く人里離れた場所に走ってください。これは冗談ですけどね。でももしかしてそうかもしれない。
And if you really to practice the serious dharma, もしあなたは真面目に商法を行じるな and ら the ば、 worldly connected things are the 世俗 you と consider 世俗 they 業 are とつな like がっ kind ている of もの、 pit 世 in the 俗の行い dust. という Why you つながっ need ている to ものが constantly, why 全て you が need あ to の disattachment. 唾のような You 唾に need を to 吐 do き捨てるよ more うなものであるんです。 important things. その執着やその怒りなどには振り回される必要が And ない。あなたがやらな because けれ this ばなら is ないこと more はもっと大事です。 priorities, そこには more あなたがやる beneficial. タスクというのはよ Therefore り they ご say 利益 like をも this. たらすものであるので、そこには優先順 And 位が高い also で it's す。 like be satisfied でまた with whatever food and cloth どのよ might うな come 食べ your 物 way. が来ても、どのよう Devote な yourself 洋服がいただいても、そ wholly れに to 足るを the 知る。 dharma. 完全 That に is そ the れ really それ in the 足りるだけで十 very, 分 very で、それから important. 商法だけを成し遂げなければなりません。これが本当に To 大 eat 事です。 chicken so delicious. チコン食べるのもとても美味しいです。チコン、チコリか。日本語だとチコリ？チコンだと思った。Most excellent position is the satisfied contentment. 最高の立場、最 Very, 高の very important. 立ち位置という Really, の if は、 someone たるを has 知ることで such す。知足ですね。 satisfied, もしあなたに知足の心 really が is あるなら truth. ば、本当にそうだ The な。 world widely. 世界的に見ても、 Some Global really 的に見て Dharma も practitioners, 本当の行者というのは、 whatever they have, 彼らは they 持っているも never ので、 complain. 絶対文句言わないですね。 They're very happy. とても幸せを感じています。 They share to the families 家族にともシェアするし、 and themselves is really, yeah, 彼 it's らも okay. It's まあ okay. 大丈夫そうで、 Whatever your food, どのような whatever 食 you べ have 物でも、 drink, どの whatever よ your うな飲 clothes, み物、どの whatever よう you な have 洋服 shelter, があっても、 whatever どの your ような position, 住処があっても、どのような地位があって whatever you も、 have どのような財産を持って that も、make you satisfied. あった分だけで満足です。 You have inside 中に thoughts of the satisfaction. そのような知足の考えが芽生えている Your の mind で、 is satisfied whatever you have. 心が持つことだけでも満足していま Wow, す。 it can help to us very それ much. がすごく私たちに役に立ち Someone ます。 hasn't got satisfactions. もしそのような知 Mind 足 is の no 気持ちがないならば、心が満足できないなら Whatever ば、 they have, 何が持っても、 even they have millions, trillions money, たとえ But その still 億 they are 万 hungry, 億万何十億でも持ったとしてもまだ忙しい、 sufferings, 苦しんだりして議論したりして不満かた complain, らして、 stinginess. 物を惜しんだり、 They all the times carries non-contentment. 常にその不満の気持ちを Then あ when ちこち they に have 運 happy, びまくるんですね。 comfortable. そうするとどこでそのような居心地いい場所を見つけられるでしょうか。 Sorry, I disturbed you. 皆さんにはワクさせてるかもしれませんけど、 Delicious. これとても美味しいです。 It make me wake up それを食べると目が覚めます。 and very nice. Sorry. とても素敵です。 Sometimes you need to disturb. 時々は散乱させてもいいんじゃないですか。それは自分の心を試すための素晴らしい練習です。私は皆さんに話 I'm しか not ける to ときに see は you, 皆さん but 見えないです I'm ね。 imagine you are しか listening し to me. あなた方は私の言うことを聞いてるというふうに想像し You ていま open す。 your computer, あ you're なたは doing 本当 some に聞いてるか other な things. パソコン開いてて同時に別の And こと also やって you're ません looking か at, but you're thinking another things. あるいは私を見てるけど他のことについて考えて Maybe いません some か says funny things, then you 私 can. は変なこと言っただけで、何言ったのあの人というふうに思うでしょう。 I forgot. でも忘れた。 And this times I need to disturb you. You're 今 shocked. 私はあなたの心を少し Now 動 he's かさなけ eating. ればならない。 You says, 今食ってるよ。 he is doing チコリ this. 食べて Then る your って言って minds る。 come そし back. たら心が何を言ってるのか And な the っていう front ふう of に the 戻っ mind てきに also 戻っ in てくるわ Dharma けです。 cities, ダーマシチでも noble sanghas. 我々のアリア They さ are んが living in the front 聖 of な me. るサンガの皆さんが Someone 私たち sleeping. と一緒に住んでるんですけ Someone ど、 is like kind of 寝てる looks like 人が very い sad. て、悲しんでる人 Someone's もい thinking る it's し、 strawberry. ある人が Someone's イチ thinking ゴについて about 考えて、 the radish. あ Someone's る人 thinking が in the. ラディッシ They are not really ュ、大根 listening to に me. ついて、株について Then 考 I えてるん become ですけ bored. ど、 And で、私のこと全然聞かないから、私もどんどん退屈になるわけです。 but you are hiding in the behind of 皆 the さんが camera. パソコン、カメラの What you doing? 裏に隠れてるの I'm で、一体何をやってるか私には And, 分かりゃし but ません it's が、 and
very important things when we study. 大事なのは During the 勉強する study, ときに学習す we るとき hear に it's は like kind of the almost 1 hour. もう1時間以上 Each 話聞いてる almost んですよ 1 ね。 hour, I'm stop. 1時間ごとに私はなんか変なこと言い出してコーヒーや紅茶とか言い出すんですね。でも1時間もうずっとその本を見るのは大事です。私が言ってることに耳を傾けるのは大事です。分析して考えを巡らすことは大事です。彼が言ってることは正しくないのかな、正しくないんだったらそれについてノートしてください。私と議論してください。1時間半の間に経ったら、その時間が経ってしまったら、キッチンに走って好きなことをやればいいです。このようにやってみてください。だから今、皆さんの心を散乱させて、商法の修行をするためには、あなた方は修行しなければならない。自分自身でそのような強い決意を持って自分自身を商法に向けのために捧げてください。仏法というのは商法というふうに言われているけど、我々にとって個人的にはそれが本当に正しいものかどうかというのは分かりません。だって仏法というものを私たちは理解したときにはどれだけ私たちの心が変わったのか。例えば薬を飲んでいるときにはどれだけ私たちの病が治ったのか、それを確認するのがいいでしょう。例えば私が1ヶ月分の医者から1ヶ月分の薬をいただいた。1ヶ月にわたって薬を飲まなければならない。1ヶ月経ってしまうときにはあなたの病気がどれだけ進んだか、あるいは治ったかというふうに検査をかけるわけですね。1ヶ月にわたって同じです。私たちには病気があります。それが我々の煩悩です。その煩悩のせいで怒り、無知、執着など私たちはunacceptable characteristics, ものすごく受け入れがたい性格や振る舞いや欠陥というものを抱えているわけです。Now such medicine, corrector of the Dharma, 仏法というのは素晴らしい薬なんですけれども、taking this medicine inside, その薬、その万能薬というものを飲んだならば、どれだけ私たちは自分の欠点というものを治すことができた。それを見るのはとても大事です。whatever we have, だからbe too satisfied, 何を持ったとしてもそれでたるを知ってください。洋服や食べ物に関しては来たものを来たもので喜んでください。それについてもすでに勉強しました。どのものが来てもそれは来ないと困るんですけど、でも一体何が来るかということは分かりやしない。良いものが来るかもしれないし、悪いものが来るかもしれない。すべてが私たちの行為にかかっています。この本の中に私たちはすでに学んでいるんですけれども、すごく努力すれば、趣味線ほどの努力をしたとしても、時々それはあなたをnano atoms of the benefit, ご利益の difficult to get even the ナノ原子の分でさえももたらしてくれない、小さな幸福のかけらでさえも与えてくれない、満足の一つの満足のかけらでさえも与えてくれないのかもしれない。だからこそ何かが来るために努力する代わりには何かの前業をやるのはいいではないでしょうか。資料を釈充するのはいいではないでしょうか。なんかそのような光の瞬き、きらめき、火のスパークリングわかるけど、でも言葉が出てこない。まあこういうなんか火つけた時の光みたいなやつです。今皆さんを散乱させていますよね。火の粉か。はい。私たちの資料というのはまるで火の粉のようです。微細な原子のようで、1ナノ秒のようなものであって、
でもそれが良いものを持ってく rather than る。 put effort size of the mountain mirror. それが良いものならば、そちらの方がいいものをもたらすんですよね。世間業の示せんほどの努力をやるよりは。wholly to the dharma. だから完全に仏法に自分自身を捧げることは大事です。なぜauthentic dharma, 正法、 genuine 正しい dharma. 仏法、 When we are talking about the 本物の qualities 仏 of the 法という dharma, ふうに言うんでしょうか。 dharma is free そ from れ the は disturbing なぜか emotion. というと、仏法の特性について言うときに、それは完全に煩悩から離れていて、それが煩悩に対する対峙であります。 Enter into the dharma, 最初にあなたは仏法の中に入るときには良いもの。 because immediately it goes to antidote for な the ぜ disturbing ですか？ emotions. なぜならばそれは完全に In 煩 the 悩という middle, も when の you に対して practice dharma, 対 you 峙と say なるからで good, す。 positive. 半ばにおいて Why? 商法を生じたときには It's それが all the 良い times とい antidote うふうに言われ for てるんですけど、 the な negative ぜならばそれが things. 常に不全なものに対する対峙となるからです。 develop the positive, 良いも your のを育 disturbing んで、 emotion, negative. あなたの煩悩を減らして、 defects 欠 decrease. 陥というものを減らしていくんです。 The end, when we practice 終わり holy に、締めく dharma, くりに商法を修行じるときに it's は、 kind of the positive, it's それ good. がWhy? またいいですよ。 Because we can なぜでしょう。 eradicate だって、 our own それに基づい disturbing て emotion, 自分の煩悩というものを完全に取り除くことができるんです and ね。 negative 正義というも behaviors, のを取り characteristics 除くことができるんですね。そして自分の like this. 悪い性格や we 変な call 振る舞いというものを Holy 直す dharma, ことができるわ genuine けです。 dharma, authentic dharma. だからそのような正しい仏法、 And it's talking 本 about 物 the の仏法、 compassions. それ It's がま talking た about the 慈悲 emptiness. についても説いているし、 It's 空所についても説いています。 Vast Buddhist 広 service 大な conduct, る仏 which is 薩 benefit の for all the 行いについ sentient ても beings. 説いています。それはすべての主情のご利益に役に立つものです。 Universal また、 nature ものすご of the く深い emptiness, 空 realities 所の本質、 telling to us 真如に about ついて伝えています。 through dharma. そのよう Therefore, な we call 仏 the 法というもの holy dharma だからこそ仏法のことを necessary. 正法、正しい仏法というふうに呼んでいますけど、 There's 次はパダンパ quotations. サンジェの引用が始まりますが、 Material objects are like この物質 clouds. は雲や霧 and mist. と同じだから、 Never think they might last. それを It's 工場と true. 取るな。 Materials object. Food, clothes, 確かに物質というも belongings, のは house, 何であるとも洋服でも Positions. 食べ物でも財産でも立 like 場 a でも cloud. 家でも全てが雲 Sometimes のよう come です。 very huge, thick, 時々 suddenly 熱い雲が来て突然消え Like 去 same っていくんです as ね。 like morning もしくは mistress. 朝の霧のようで Something す。 there そこに何かがあるけど、 disappeared. 一瞬のうちには去っていくんです。消えていくん Like です。 this. それと同じです。 We never think they 私 might たちは last. 続く Do というふう not に考え think ないですね about。考えてはならないですね。 material object だから物質のものを forever or the あ might last. ずっと続くというふうに考えてはならないですね。 We have. あれば Good. あればいいです。 Be happy. それで幸せを感じてください。 To be なけれ happy. ばなくてもいいです。それで Whatever 幸せを感じて comes くだ is さい。 come. 何が来ても来ればいい Be です。 happy. それで幸福を感じて What く we ださ need い。 to acting, doing things, どのようなことを we やらな should ければ to ならな relate い to の the か、 positive. すべてやることすべ Avoid て as much が as 善行につながらなければなりま we せん。 can negative things. で、不善行というものを Surely できる限り we can to receive 避けてください。 Incontaminated material それに基 object. づいて私たちは間違いなくThe qualities of the の enlightened 物 man. 質というものを得られるでしょう。 Like それは何 for かといったら悟りの特性。渋いですかね。 how do you say it? 言おうと言ったフィアレスです。 Five kayas, 五心、 wisdoms, 知恵、五知、 ten fearless, 十無 18 no mistake, mixed qualities. 混ざられていない18 And when の you are 特性。 received 32
maturation qualities, それからそのような32の成熟の特性というものを得たときに、present qualities, また次年に成就する32の特性というものを得るときには、material object そのような無漏な物質というものは恒常です。永遠に続きます。We need to get this kind of positions. そのようなものということを手に入れなければならない。それは雲のようではない。霧のようではありません。幻のようではないくて無常なものではありません。And also, また、popularity 名声ですね。Popularity is 名声というのは名声。It's like an echo. 小玉のようである。Don't pursue distance. Do not need to pursue like your popularities. なおなすなみをせよ。これでいいの？ And popularities, if you pursue, なお it's なすな。very 違う。なおなすな。実をなせ。Okay. すいません。wrong way. Say, therefore, don't pursue esteem. なおなすなですね。Then what we need to pursue, じゃあ何を you should to pursue なさなければならないで very しょうか。 nature. なさなければならないその本質ですね。That means 実をなせという意味ですね。そこ the はどういう意味があるの popularity か。is like echo. 名声というのは小玉のようであって、If we follow up the echo, もしそのような小玉を追いかけるならば、 echo is truly existence. そして小玉が実体があるというふうに思うならば、そ We れ are が fool 私たちが騙されてるんですね。 because echoes never だっ truly て existence. 小玉には実体があるわけじゃないです How よ we ね。 can to follow, how we can to chase. どうやってそれを追いかけることができましょうか。 Pursue the nature echo. だからその小玉の When we are 本質 hearing echo, 本質を見るがいいですね。その someone 小玉を聞こえた You are 時に so は、 good. あなたはすごくいいと言われた You ら、 are so beautiful. あなたはすごく handsome, 美しい、かっこいい、 Rich. 金持ちだ、 Someone's very good. すごく素 You 敵だと listen 言わ this れたら、 sound. この音を聞いて、 Not kind of disattach. それに対して Not 執 aversion. 着を持たないで、怒りを持たない Not で、 ignore. 無知なままでいないでください。 Look at this essence of the sound. その音の本質を見てください。 And the sound is be the natural その liberated. 音がおのずと解放されます。 Like same way, the beautiful cloth 同じように美しい洋服も cloud. 良い服もまた虹と同じです。 colors in a rainbows. うん、 Like a very different colorful cloth. いろんな、色とりどりの洋服だったら We love to enjoy 私たちはそれを attachment to 大 the 好きだ cloth. し、それに対して執着を感じてるし、そのような色とりどりのものは好きですけど、でもそれもまた虹ごとく Dress simply and apply yourself to ボロをまとって practice. 修行しろというふうに書いてありますね。 Like kind of the simple とてもシンプルな服、 without 質素な cold. 寒く Simple cloth to wearing. 寒い感じではないけれど Apply も、でも質 yourself 素な to 服で十分で practice す。で、 authentic それを着 dharma. て、で、商法を行じなさいと。 Wearing is a simple cloth. 着てる服はもしかしたら質素かもしれませんけど、 Yourself authentic dharma. でも修行は商法を行じなさいと。 Wearing simple cloth ただの質素な服、シンプルな服を着てるんですけれども、 to practice which is dharma. でも商法を行 That じ most 修行しろ。 important それが大事だ。最も大事なタスクですね。 This body この体は of our is a
sack of blood. この自分の体は血の体液の袋だから。Do not cherish it. 需要に取らないでください。Our body is reality is 私たちの体は本当は incontaminated. 無漏ですが、samsaric body. うろですけれども、輪廻の体であります。Of course, sack of blood. うろというのは陰と縁によと成り立ってますね。And bone. でもちろんそこに血液も流れるし、骨もありますし、肉があります。など。And coming from reality, pus. で、海もあります。White blood. 白い血液リンパ lymph. リンパだよね、リンパ。でも、It's kind of the liquid. 英語だとパスというのは海ですよね。海と don't need too much to 両方とも。cherish it means そんなことを重要に取るなというふうに書いてあるんですけど、あまり強くそれにとらわれないでください。執着しないでくださいという意味ですね。チェリッシュという英語の言葉使われてるけど、それはどうかなと。To look after 大切にしないでと書いてあるんですね。But do not need too much clinging. 大切をするべきですけど、しかしそれにとらわれるべきではありません。これが私の体、それ私は大好きだという必要がないですね。It is very important. それはとても大事だと。Sometimes 時々 you can't imagine. そういうふうに想像してみてください。You cannot use anymore your body. もうそれ以上自分の体が使えないと。Maybe your body is a kind of something. もしかしたらあなたの体はもうすでに乾いてる。And your consciousness is already outside. やっぱり死んでるんですね。死んでる。そして体が意識が外に出てきたとしましょう。Maybe その someone's 時にあなたの気持ちはどんなものでしょうか。誰かがあなたの体をその時には食べてるかもしれない。あるいは切り刻んでるかもしれない。あるいは燃やしてるかもしれない。しかし、意識はそこにはもうすでに宿っていない。しかし、まだそのような執着があるから、飲食のせいであなたはそのようなことを考えるかもしれない。これは私の体だから何もしないでというふうに思うでしょうかもしれない。これ冗談ですけれども、私はある時にお寺では病気にかかったことがあるんですね。その時には遮血したんですね。遮血というんですね。血を抜いたんですね。医者が血を抜く時ですね。誰も覚えてないけど、そこには前回英語で出ましたよね。日本語だったら遮血。Bloodlettings. This is Swedish accent. Bloodletting. スウェーデンの鉛ですけど。Also, I did one bloodletting. 私もそのような遮血を一度やりました。Maybe liters or 2 liters. It's one fancy full. 1リットルか2リットルかですか。And I made a little bit of 一つの器がいっぱいになってますね。Then I thought, what can I do? じゃあ少し山にかそこの出た血をどうしましょうと思ったんですね。捨てようかな。で結果的にはエコして犬に飲ましたんですね。で犬を喜んだというふうに聞いたけど、彼は全て飲んでしまったんですね。でもその時に私、これが私の血液じゃない、これは私のだよね。まるでなんか変な気持ちって出てきたんですね。確かにこれではないかというふうに思ったんですね。今この指を切ってそこで投げたとしましょう。その指とあなたが別々になってしまった時に犬がそれをすぐに食っちゃうかもしれないけど、その時に痛いというふうに気持ちになるかもしれないけど、無駄だもんね。もうすでに指が切られたもんね。その体を重要に考えれば考えるほどそれが何の意味がないですね。Reality, our bodies, we need to cherish, I don't know, but to taking care until we separate body and mind. 意識と体が分離するまではそこを大切にしなければならないんですけど、 and we need to use properly. で正しくその自分の体を使わなければならないということという意味では正しいです。正しく正確に。そうすると長い間に素敵な体を保つことができるでしょう。しかしそれに対してとらわれてはいけません。
あまりにもその気にかける必要がありません。 Normally it's like my body, my body, これが私の体、私の体、私の体、私の体というふうに思ってすごく執着して、to make the beauty of the そし body. て体の美しさに凝ってて、私には今、シワがあるし、白髪が出てきたりするときには、そのためにはもうしっかりとメイクアップショップに行って、で彼らにどれの化粧が素敵なんだろうかというふうに聞く。自分の顔をより若くするやつとか新鮮にするやつとか。彼らは全てがいいというふうに言うけど、でもそこで私の欲望が芽生えてきて、すべてのこの薬を買いたくなるんですけど、で体中にあちこちにその1日7回ぐらい塗って10回ぐらい洗い流して、それぞれの10秒ずつに洗ってオイルかけてやったりするというのも、この体を磨けば磨くほど何も美しいものが出てきません。磨けば磨くほど血が出るばっかり。その後でちょっと傷つけられるだけでも海が出てくる。本当にそうです。この体というのはそれが本当に血の体液みたいなものです、ね。あとリンパも含まれてますね。で、あまりにもそれに対して執着して、そしてとらわれたりすると、これが私の体だ。あまりにもとらわれると、その時には死、老い、病、たくさん来るわけですから、それだけで心がすごく繊細に、すごく傷つきやすくなりますね。過敏になるんですね。前回私の夢では、この間の私の夢の中に、私はずっと自分の家をずっと修理してたんですね。3月と一緒になんかいろいろ直してたんですね。その夢の中に何かをなくしたんですね。私や皆さんがみんなすごくそこにケチの気持ちが生じて、とらわれる気持ちが強くて、とても大事にそのものを考えててにもかかわらずなくなったと。で、悲痛な声を上げて泣いたりして、それにでも目が覚めた時にはそこには何もなかった。がある時に心の中にはすごく居心地悪い状況が生じます。根性においてはこのような財産物質というのは朝、なんていうんですかね、朝露みたいなものですね。朝の雲みたいです。あるいは子供みたいなものです。体を含めてですよ。どうしてそれに対してそんなに強く執着しなければならない。だからこそ私たちは注意の修行をやります。体に対するとらわれを打ち切るためです。それをとらわれというものを取り除くことができたならば、私たちの体は今後なる体に変わります。Therefore, it's like too much to clinging. で、あまりにもそれに対して執着するということは決してよくありません。美味しいご飯でさえも、それは結果的にはうんこに変わります。昨日は別の言葉使われたけど、今日はここなんだろう。ただのおせん物ですよね。お物のもつになるんですね。だから腹のために見るなと書いてあるんですね。食事をあんまりその食事はとても重要であるというふうに見なさないでくださいと英語で書いてありますね。Okay.
It's correct. 正しいですね。There is the word "totselapap." トツェラパプという言葉が書いてありますけど、I'm reading translations. それについて考えて訳を読んで、in Tibet. That's correct. 訳は問題ないです。Don't give great importance to the food. 食事の重要性、食事にあまり重要、食事こそがとても大事であるというふうには思わないでください。Like limitations, そこに導いたことだともう別の単語があるけど、食べ物を制限して完全にお腹いっぱいにしないでくださいって書いてあるけど、でもそれじゃなかったチベットの方がちゃんと合ってました。だから美味しいご飯は結果的にはうんこに変わります。これは本当に真実です。Go enter into the thyroid, be in the 食道の stomach, 中に入 then った good 美しい food 食べ or 物が delicious, 美 not 味しいも good のは美味し delicious. で、 All 中 the まで food たどり is 着いたら美味しくなくても美 Finally, 味しくても some and the どの whole 食べ物 coming でも out. 同じです。結果 Delicious 的に is どっかの become 穴 the から出てくるだ cramate, けです。美味しいものがうんこに変わるだけです。or non-delicious is become the shit. Direct to say. それは美味しくても美味しくなくてもどっちもうんこにな And りま it's す。 like we can't say go to toilet. As no, I don't want to say. いや、 Yesterday もう I それ said 以上 this 言うのやめ morning ます。 I ate the very delicious. Surely my 今朝私は excrement と is ても very nice coming. すみません。 Never. 今朝私はとても美味しいもの食べ Did た you から、 check? うんちも少し美味しい。 Surely you are clever to check. チェックしてくださいというポジが言ってもチェックしたことありますか？ Yesterday I ate delicious. I cannot deliver into the toilet. No. 昨日 Therefore, don't give great importance to the food. Food is important. Food. 昨日とても美味しいもの食べたから今日はトイレに行くことはできませんって、それを大切に考えるようなことをしないでくださいね。Yes, that is most important. それ For がとても example, 大事 during で the す。Buddha Shakyamuni, he's begging the この間お food, 釈迦様でさえも whatever 彼も received. 食事を They eat. 施してもらったんですけど、いただい For たもの making 何 the であ food, ろうと one も is like 食べてい whatever ました。 received, they eat immediately. いただいたものすぐに食べていて、 Lunch. それがいただいたものをすべてが The も one う meals, 朝食の And whatever they give, good, も bad, の they であ never った。与えられ concern. たものは良くても悪くてもそんなことは一切考えていませ They んで say した。 tomorrow I need delicious food. 明日私 Can you には make 美味しいご nicely 飯 to が arrangement? 必要だから Go to 素 in the 敵に整 grocery えてくれ shop, ませんかというふうに言ったりしな buy いです。 organic その vegetable, ためにはand to prepare the 高価 good なスーパー food に for 行っ the てオーガ lunch ニックな野菜 times. を使ってとても美味しい When we 夕食を be 準 in 備 the してくださ tables い。 to put in the, 私たちは机に座った時には so 口の中に入れる時にはこれきっと we need 美 more 味 and しい more. 味を味わうような Like 作っ put て the ものを like 作 kind って用意してくださいね。 of great important to food. だ Food から is そのよう very に important. 食事の Food is important, そのよう but に重要 more にあまり looking 考 for え the すぎないです delicious. けど。だから食事を美味しく仕上げなければならないとか、 And そのようなこだわりはいらない Not です too ね。 much 食べ concerning 物は確 delicious かに必 food. 要です。しかし、あまりにもその Good 味 sometimes に to 凝らない get でください。 delicious, enjoy. Not to be そ simple. のいただいた食べ物が美味しければ楽しめばいいです。 Permanent 美味しくないん arise. だったらシンプルになってください。 Phenomena is arise. Phenomena or the appearances. 現れは Arise in として起こるから、 enemies. 現れは敵として起こるから、 The phenomena or the appearances arise 現れあるいは as enemy. 現象というものは敵のように立ち上るんですね。 Stay in a hermitage or in the mountains. だから山や寺院で You know, 寝な sometimes さ the い。メロと書 phenomena いてあります。 arise as enemies. 時々は現れというのは敵と Normally し you て have 立ち上るんですけれ attachment ど to the も、 family, 普段はあなたは friend, 家族やchildren. 友達に対して、子供に対してとても強い執着を持っ Those た are り the するんですけ beauty ど、 for your phenomena. それらの美しい But あなたの sometimes 現 turn れは opposite. Arise, 時 they たま are as enemy. それは本 The 当に敵の enemy ように of 立 the ち上ることがあるんで phenomena すね。逆になっ arise て。 for the Malaripa それが took all everything, insult Lord. Like そ this. れは悪いことと、Sometimes ミラリパの May you 敵として think 立 your ってきて、 partner is the really
たくさん傷つけられているんですけど、あなたのパートナーはとてもいいというふうに思うかもしれませんが、私にはとても美しい現れがあるというふうに思ったりするかもしれませんけれども、でも時々それが敵として立ち上ったり、最終的にあなたを殺したくなるかもしれません。両親が私たちには子供がいるというふうに思ってるんですけど、それはとても美しい現象だというふうに我々の素晴らしい出会いだというふうに思ってるんですけど、大きくなった子供たちは突然的になって両親を殺したり悪いことをやったりすることがあります。同じように私たちは何を持ったとしても、あなたは彼らのことをとても大切にして気にかけたりするけど、それに基づいてとても不全な行為をたくさんやったりします。でも結果的にはここにはすでにも説かれたように、私たちは結果的に自分自身の輪廻の牢屋の中に閉じ込めているだけです。だからこそあなたは山の人里離れた家でとどまるべきです。そうするとあなたの現れというのはもしかしたら野生の通りかもしれないし、野生動物かもしれない、木々かもしれませんけれども、決して敵として立ち上ることはないではないでしょうか。どちらかというとあなたを支えることになるではないでしょうか。It is this kind of like situations, it says, 状況の中では the throne of illusory perception, 迷いの棘は tear 心を at 刺 the すから、 mind, experience them as being of 平等 equal なこと natures. として修行をしろ。 Of course, the phenomena arise as もちろ enemies. んそのような現れというのは敵として Friends become 立ち上る。 enemies become the 敵は friend. 友達が敵になったり、敵は友になった Everything り is するん like です。 echo. Everything is す like べてが小 mirage. 玉のように、すべてが幻のようです。 Everything is changeable. 幻影のよう Everything で is す。 impermanent. すべてが移ろいていて、すべてが無常です。 This kind of tone of the そのよう illusory. な Tone is illusory. 8つの The 種類。 illusory of the tongue. たとん Illusory is the looks like 幻 tone. ですけれども、 Tone of the トーンに illusory. 見えるトーンって何でしょう。 Such make disturb to our minds. その幻というのはものすごく The 私た perception. ちを困惑させるんですね。 And this tone of the illusory perception そのような困惑された認識、 tear at the mind, making the mind is kind of the problems. 心をかき乱すんですね。 Experience them as the being of the そ equal れらが nature. それら That が means 自分の enemies, friends, 平等なものとして relatives, 修行しろというふうに説かれています。それは everything to treat 敵も友人も very 親 important 族 to も realize the great equal nature. 彼らのことを扱うときには The great 大いなる equanimity 平等 nature 心の気持ちを持ってく great ださい。平等 equanimity の of the 平等 true を truth, 悟らなければなら samsara ないですね。 nirvana, そこには good, 輪廻 bad, と涅槃、良い relative 悪い enemies. 敵も And if we can to try to 味方 practice like this, そのよう extremely に fantastic. それが平等であるというような修行をやってみたら Why? それが素晴らしい From です。 that, なぜかというと、そこからは desire and the need all from driver or maybe いる欲しいもの deserves す or べてが deserves and need all for come from yourself. 自分から生まれるから Very nature of the 自 mind. 分の心を守れ。 Keep to the very nature mind. 自分の心を守れ。 Very nature of 自 mind. 分の心の本質を、He 本 says 性を守れ。 to cherish to your own mind. 自分の心を守れというふうに書いてありますけど、 Like 自分の driving, 心を大切にしてください。 deserve, チョンだったらね。 like desire. それでいる欲しいもの、 Okay, desire よく願ってる and もの、 need. だから必要なものと欲しがってるもの。 Desire what you need.
自分が必要なものを欲しがること comes from the すべてが yourself. あなた自身から来てるわけですが Therefore, だか you ら should to cherish あなたはここで or keep to the very mind of your mind. 自分の心をとても大切にしてください。ここは英語だと very nature と訳されてるけど、でもこのチベット語では正確にその言葉使われてないですね。Your mind. なんか心を大切にしてください。心を守ってください。Keep to the source of your mind. 心の源というものを守ってくださいと私が言えるでしょうか。自分の心の原始な形で保ってくださいというふうに言ってもいいかもしれませんけど、チベット語ではロンセンヒョンって書いてあるんですけど、ロンセンというのは己の心を大切にしろという、自分の己の心を面倒見ろっていうことです、ね。Keep is holding. ここで keep って書いてあるけど、ここ keep は持っててってことになるんですけど、保持してくださいってvery なるけど、nature of the mind. That's of course. This is meaning maybe like this. で、そこの意味があってるかもしれませんけ The ど、 most precious jewel is within you. 大切な宝はあなたにあるのだから、それがあなたの如来像ということですね。だから食や宝に執着しないでください。Do not long for food and 愛着しないでください。 Do not 大切な宝や for 自分に food あるのだ and から wealth. 食や宝には愛着するな。 Long is like same as the clinging. long というのは英語の言葉、とらわれるなと同じでしょうか。long も追い求めるという意味ですよね。近いですよね、極めて。 Precious your you need to keep. あなたの大切な宝 Last day's verse を sentence is fantastic. 最後の行ですけど、最後の一行ですけど、素晴らしいです。みんなが覚えるといいです。多弁は争いの元だから、牢のようにしていろ。口が利かない人のように言いなさいということですね。常にこのように無駄な口、ランダムに物事を発したりすることは、これは本当にいろんな争いの根になります。大きな困難をもたらしています。何かを口にするときには気をつけてください。本当にもう選ぶならば無言でとどまった方がいいです。あるいは牢のようになってください。そのように黙れ主義に従って、シャラップ主義に従って、そのような戒律をとって、そして自分のしゃべりを減らすことと、できれば結果が素晴らしいものとなるではないでしょうか。Mind has its own natural 心象から ability. 何でも現れるのですから。Don't just follow 意識を dedicate dictates of your some 腹のために逃がすな。stomachs or dictate of your stomach. 英語だと or the follow of your 腹 stomach. に命じたままで従わないでください。ディクテートはなんか命じられるんですね。And what does it mean? そこはどういう意味 In が込 order め to られている make かという your と、 mind あなたは自分の心を be more simplicity, connection or natural その本性に ability 近づきさせるようなまで、 is like 本 calm, 性に近づきさせたいならば、 clearly, もっとおとなしくして、 lucidity. もっと鮮明にして、 like もっと光ってるものに変えたいなら don't ば、 just follow the ただ
dedicate, and dictate. Dictates of your stomach. 腹のためには逃がすな。意識を。Dictate. Follow up the benefit for your stomach. だから腹のために腹の声についていく。Blessing arise from the mind. 家事は心から生じるのですから、自分の死と本尊に祈り上げてくださいと祈願しろと。In order to approach, to cherish, making the ability of your mind. 自分の心にはいろんな能力が Need to pray to your true teacher and deities in order to receive 心から生じるためには自分の死や本尊に祈願しなければなりません。 Because if you make clean your mind もし心をあなたは鮮明にすることができたならば and you taking care of your そして mind, 自分の心を大切にしている場合 look は at your own mind. 自分の心を見つめる場合は If you are mastery of your own 自分 mind, の心、己の心を arise whatever you have desire もう自由自在に操 from ることが this できる nature ならば mind. Therefore, it's a その pray to 心の your 本質から mind. 何でも立ち上ることができるので、だからこ If こで you は stay 死 in と one 本尊に place 祈願しろというふうに書いて too あり long, ます。一箇所に you 長くい will るならば find faults. Even with the Buddha, 仏にも don't stay 欠陥を見るから anyway for longer. It's 一箇 true. 所に長くとどまらないでくださいって書いてありま We す。 say it's like even if you are long times 強 be 調するな。 together, それは本当にその通りで not す。 very good. 長い間一緒にとどまることに関してはあまり良くないというふうに言われています。なぜかという Perceive と、 the faults, defects aspect coming into your mind. 自分の心の中に立ち上るいろんな欠陥というも Qualities のが aspect you want ど more んどん lost. 見えてきて、 Even そして今まで見えてきた you stay with 特性というものが見えなくなります。たと Maybe え相手がブッダでも Slowly, ゆっくりゆっくりもしかしたら and something discovered the mistake of 何 the かの Buddha or the 間違い defects という of もの Buddha. が見えてくるかもしれない。 Buddha is あるいは欠陥というものが見えてくるでしょう。 But ブッダはブ something ッ is ダ our です。ブッダには delusory 欠陥が mind, ないんですけれども、しかし confused mind. 我々の困惑された心を惑っている心が Like beyond the Devadatta. まるでデワダタ How のよう many に years 何か he の belonged 変な with も the のを Buddha? 捉えてい But る he ことが all あ the る time でしょう。 perceived Buddha as 彼 something も else. 長年ブッダと一緒にいたんですけど、 It is ブッ truth. ダがまたなんかブッダじゃないとい One うふう place you に、また stay 別のも long のであるという time, ふうに常に考え sometimes てたんですね。 slowly troubles come. だから一箇所ずっと一緒にいるときにですね、 Sometimes 少 you しずつ stay 問題が together 立ち上るんですね。時々は Long 一緒に times, 長い間に泊まると、 some of your friends, あなた方の友人たちが Yetaru あんま Shose, り良くないです。良くなくなるん slowly, ですね。 slowly, ゆっくりゆっく they り discovered 彼らも defects. あなたの中にはいろんな欠陥を見つけ出して、 Disagreement. 結果的には争いが起き fighting, てきて、 quarrels come. 納得いかないことが来て、 Therefore, 議論 do が生 not じるんです。 stay one place だから一 long 箇所に times. 長い間にとどまるなというふうに言われているわけです。Then it's difficult to practice Dharma. そうすると、その場合は商法を行じるのは難しくなる You わけ should です。 act in a humble way. 謙虚で、こういう謙虚になってください。腰を低く Abandon して、 pride, 壮大な慢心を放棄しろ。status. In your perspective, あなたの観 to 点から take 見 the る low と、 profile, 腰を低くするというのは、 and you create
あなたが要するに contaminated pride in your status, in your mind. 壮大な慢心というものをあなたは作り出すんですね。それはどういう意味かというと、つまりあなた自身が悟っても悟らなくてもあなたはブッダ本尊でもあるし、死でもあります。自然に成就するような形で、如来像の観点から見ると、あなたはもうすでにブッダです。しかし、輪廻の生き物の観点から言えば、もっと普通のやり方で行動する。あなたの内なる成就は、あなたの内なるの成就の力というのはブッダとに等しいですけれども、It's too late. Do you have questions? 時間がちょっと遅くなりすぎたんですが、質問ありますか？ Yeah, then it doesn't matter. じゃあいいか。Stop that. ここで終わりにしましょう。ティーチングの部分ですね。Which kind of question? どんな質問あるんですか？読んでみて。Allah. Yes, no. Thank you, Rinpoche. Lauren Cavalina asks, ローレン・カワリナさんの質問ですけど、ローレン・カワリナさん。He says, so are the six worlds created じ by ゃ the あ、 mind 6つ on の this 世 earth? 界はこの世の中に出来上がっているリコドリーヌというのは心によって作り出されているんでしょうか。つまり私の意味は何かといったら、例えば私は神が例えば常に喜んでる喜びの中にいる人間というの引用の例えであるというふうに私が思ったんですけれども、しかし結果的には人間が見えるのは動物だけでしょうか。で彼の質問は何かといったら、じゃあこのリコドリーヌというのは心によって作り出されたものでしょうか。そして私は神というのはまるで喜び満ちてにいろんな楽しみに溺れたような人間のものであるのではないかと思ったんですけど、しかし先ほどリンポチは私たちはこの自分の目で捉えられるのは畜生だけだというふうに言ったんですけど、神も捉えられるのではないかと私が思ったというのは意味のようですけど、仏教の観点ではそこに神がいるんでしょうか。仏教の観点では神がいるんじゃないの？でも彼の観点ではその神というのは喜びにいろんな楽しみに溺れた人間のような姿だと。神の世界というのはメタフォー、神の世界、例え話みたいな。Mind created. I'm not sure in this earth. この地球で心が作り出したかどうかということに関しては私は何とも言えないけれども、しかしリコドリンネかあるいは3回あるいはリンネというふうに言うときには、もちろんそれは実際は自分から立ち上っているものである。それを誰が作ったんだろうかって考えたら知らない。でも心であると私は言えるでしょう。じゃあ私は神というのは喜びに溺れている人間のようなものではないかというふうに私は思ったんですけど、ドナルド・トランプはそうということを言いたいですか？じゃあ次いきますね。オルガ・デニソワさん、こんにちは。この質問の本人からではなくて、彼女のご主人、ジェーニャ・デニソフからの質問ですね。で、最初の質問なんですけど、この3種類の慢心と傲慢さについてもうちょっと詳しく教えてくれませんか？それらはどういう意味でしょうか？あと7種類の慢心があるらしいですけど、考える慢心、ただの慢心、
自分が優れてると感じる慢心、overbearing pride、大すぎたことによって出てくる慢心、それからそこに小さな違いしかないというふうに思うような慢心、あるいはその7種類の慢心について知りたいならば、2番目にポチ書かれた電車のゲートウェイトオフノレッジと言ってて、知性へのゲートウェイ、入門In our book, there is not. その本があるんですけれども、 You can go to in the get knowledge. そこには確かに慢心についての章がありましたので、すでにペマから誰かがもうすでにそれ訳した。シャンバロじゃなかったね。I have all them, 違う。but I 完 forgot. 結バージョンじゃなくてもう一つ。それらすべてが私は一遍読んだことあるけども、今忘れました。で、リクエストがありますが、この家族からですね、ぜひともその自分へのアドバイスの解説を続けてください。Okay, love. Thanks. I ありが will とうござい do. ました。間 Yes. 違いなく私は続きます。ありがとうございます。エミ・イノエさんですね。She says, "Can you please ask で、 this question 彼 once 女は more?" もう一度この質問をお願いするようにというふうにお願いするんですけど、エミコさんですね。Dear Rinpoche, ジェリンポ sorry チ to は ask you once more. もう一度その質問聞いてて Yesterday, 申し you 訳あり said ま I せん。 was wrong, 昨 and 日 you never told あな us たが that when you 言 became ったことは Buddha, 私が間違 everything えたかもしれ around ません also ですけど became も、あな Buddha. たが I'm 要するに sorry 私 if た I ちが misunderstood. ブッダになった時には周りの皆さんがブッダになるということを言ったんですけれども、それがリンポチおっしゃったと思ったけど間違えたかもしれません。しかしそれだけではなくて、華厳教でもブッダが悟った時には全ての生き物が同時に悟るというふうに説かれているし、トゥシクリンポチももしあなたの心が純粋であるならば、すべてがブッダとなる。そして心が不浄ならば、すべてが凡人、普通のものとなるとおっしゃっていましたので、同時にブッダ・シャキャムニがこのように言いました。私はあなた方に道を指し示してたんですけれども、その修行、その道を歩むのはあなた自身です。一見してそこには矛盾がありますけれども、例えばその場合は、ブッダが悟りを得たときには全ての生き物が同時に悟るというのはどういう意味でしょうか。I think it's maybe yesterday I said 昨日私がもしかしたら if Buddha is alive, ブッダが生きていれば I want to say 私が just normal, 普通の generally speaking. 一般的な話を言いたいです。Buddha is Buddha. ブッダはブッダで、 Buddha, he gave methods ブッダが that you 私た know ち you に said 方便 in を the, 与え your ました。 questions. それがあなたの質問の中に書かれている通り Follow です。 up the methods, その方便に従 then え you ば、 become the あ enlightenment. なたは悟りを開けるわけ Maybe ですよ same ね。 times 同時に or after or before, we don't know. 同時に悟るか、その後で悟る Surely か you be、あるいは enlightened. その前かもしれないけど、いずれに But して if you も don't take 悟りを開けるわけです。 Buddha's methods, ブッダがおっしゃった方便というものを使わなければ、 because あなたは悟れるかどうかというのは私には自信がないです。ブッダがインドに悟られました。インドにいる生き物だって悟ってはいないです。どうしてでしょう。 that questions. そこに質問 But があるん he ですね。 said, I give you methods, でも彼がこのように you おっしゃってい take ま these す。 methods, あ then な you た won't は become the この Buddha. ような方便を使えば、あ Or なたもブッダになれる immediately と。 or そういうような later. 方便皆さんに Yes, 授け there ますと。 is い immediately つにな you るか、そ become こにもしかした enlightened. らすぐに悟れるか For もしれな example, いし、 Guru Rinpoche あるい and は his 後に best 悟れるかもしれません。 25そこ disciples にすぐに just なれると one いうふうにも言われてい empowerment ます。 if Buddhist 例え like ば、 can't グル be リンポチも enlightened. 最高の弟子だったんですけど、一つの感情を授かっ Like たこ this と kind に of よ you って、 really serious 周り to にい take る the 弟子た methods ち to みんなが become 悟っ the たようなものです enlightened. けど、だから素晴らしい方便があ And れ to ば、 you 悟ることがで says き like るんですね。 Troji Rinpoche and で、 this トゥシェリンポ suttas チがおっしゃっているこ quotations, と、あるいは、華厳の教で if you 書か have れている pure 引用 mind, だったら、あなたには純粋な心が everything あれ is ば、 pure.
すべてがですね、You 正 said 常になるん if ですね。 your mind is impure, 心が everything 不 is 浄な not らば、すべて impure. が不浄となるというふうに言うと書かれてるんですけ Absolutely ど、 good. これは最高ないい言葉です。That means そこはどういう意味がある maybe か it's という also と、 in the sutta perspective. それも謙虚の観点か You ら考えれ enlightened ば、 Buddha enlightenment. ブ Everything ッ is ダが悟った enlightenment. 時にはすべてが悟った What does 記 it 号の言 reality 葉ですね means? それは実際どういう意味かというと、 Maybe you be enlightenment あなたは悟った時 or に、 Buddha enlightenment. あるいはブッダが悟った時に、 That means your own each individual, your whatever you perceive, あなたが、個人的 whatever に you have 認識するもの、 appearances, あなたの周りに six 立ち上 dharma っている or もの hundred は、 dharma or それはリコドリンネでも百ド countless リンネで sentient も、 beings. あるいは Everybody 無 is 数の become the 生き物が enlightenment. 全てが悟っている姿で For 現れ example, る。 in your dreams, 例えばあなたの夢の中では、 you have see the millions sentient あな beings. たはSurely 何百 you 万 see, 人 you の can argue, you can do. 何億の生き物 But in に出会えるで dream, しょう。彼ら your に mind is be 話しかけ enlightenment. ることができるし、議論することができ Then る。 in で the, you も see それ in は your 夢です。 dream 心が悟っている perception, の they で、 are left there. その I 夢 don't think so. 心が悟った時には夢の現れているそこ Therefore, に残っている maybe でし in ょ the う your か。 each 私はそう思わな individual, い you です。 have appearance だから個人的 hallucinations. にはあなたの Your 現 mind れてい is る become の the は pure, then all the 幻な others の pure. で、あなたの心が正常になれ But ば this is 他 maybe のものも more ブッ in ダになるでしょ your う。individual perspective. でもそれはあなた absolute その時に perspective. あなた自身の観点、 Maybe 究極的 relatively, な観点から見ればそうです。 In the し other's かし相対的 perspective, に見れば、他人からの how 目 you で見 can れ to ば say that? そのことは言えないで Buddha す。 is correct. ブッダが正しい He です。 give methods. 彼が方便を与えました。 And if someone their も existence, しそこには if 何 they か take が these あるなら methods, ば、彼らがその then 方 you 便 can を to 取り be 入れ Buddha. てブッダになれるでしょ I think this is like this. う。 Okay. こういうものではないかと私は思っています。 Thank you. ありがとうございます。 Nakma Lamo ナムカラモさんからの質問です。 Dear Guru, Dear could Guru, you explain how to correct meditate according to Dvasha Pratitva ドワシャプラティ Samutpada トアサムトパダ、もしくは12のニダナス。 and つまりそれは何 explain かといったら、 this リン system ネーズ of ですね。 samsara リンネー creation. ズに基づいてどういうふうに正しく瞑想することができるか Well, 説明していただけないでしょうか。 Wheel of cyclic existence. それはリンネ And then there's Sanskrit リン name ネの Dvasha リ リンネーズというのがあるんですけど、先ほどリンポチもちょっと触れたんですけど、それについてもう少し詳しく教えてくれないでしょうか。12 nils. 12のニダーナです。それが要するにリンネーズですね。リンネのリンネが出来上がったようなシステムについて Okay, 問いてください Namkalama, you need to more ナムカラマは clarified your もう questions. 少し自分の Okay, you 質 can 問 say. をもっと明白にしていただけないでしょうか。 Thank you. You said yes. We will say. Okay, clarify, もう少し Nita, 明白にしてくださ Nita. い。 You're talking about the 12th link of 12 You 演 are 技の talking 話 about ではないです 12th よね。 link of the interdependency or the 違いますよね。 12th of the Temachuni. What you are talking about? 12 12 what? というのはちょっと意味 Nitel わ in か the りません。 Sanskrit ニダナ or というのはサン Russian? スクリットですか、それはロシア語でしょうか。 Can you clarify? もう少し明白に書いてくれませんか。 Thank you. Nanu has one question. ニャニュからの質問。ニャニュですね。ディアリンポチ If ェ。 most sufferings come from も clinging し to ほ life とんどの苦しみというのは and fear and 人生 rejection の of への death とらわれから来 due る to なら lack ば、 of education そし and て恐怖 delusion, や嫌悪 should 感、 we 死 start を受け educating 入れない children という気 little by 持ちも little そこ about から生 process じる of なら death, ば、 bardos, and so on, to develop そのような acceptance and understanding of 教 death 育不足 from young によっ age て、 and avoid delusion and clinging? Would it じゃあ be helpful, 私たちは自分の子 useful, 供た or ち right? に死について教育を与えるべきかどうか、そしてバルダについて、そして Children's, maybe you それは need to show 必 that ずしも some そうではないで positive す。 things. 子供たちにはまず何を Maybe 見 it's せる the かといったら、何 biography か of の the 良い Buddha, some Bodhisattvas. 行いということを good 指 things. し示すのはいいではないか、ブ Immediately you ッダ show の行い negative とか、 things, 菩 afraid 薩の行いとか、 hesitations occurring. その死の過程についてやバルダについて最初から教育し始 They める have と彼ら memory はた of め the らいが good 生じる things. と思います。
And then they can 躊 start 躇してしまうんです。 and 彼 other らを things, 成熟 terrible していろん things, な maybe こ much とを分かるよ better. うになったときには、そのようなひどいことについて研究した方がいいんではないかと私は思っています。Thank you. ありがとうございます。 From St. Petersburg. サンクトペテルブルクからのソフィアさんですけど、リンポチェ、 Sometimes 時 truthful 々 speech 私 is たちは very 気持ち悪い unpleasant こ to と hear. を聞くの、 Especially 真実の for 言葉ということは truthful 恐れています。 Speech is very unpleasant to hear. それを聞くときに気持ち、要するに真実の言葉は誰も聞きたくはないです。あ What ま can り we 気持ち悪いですからね。 If we wish the best to someone, 特にそれが but 親 if we say the しい人から truth, 言われ it る might と hurt そう the です。 person. じゃあ、 When この人には最高のことを願ってはいるんですけど、でも真実の言葉を言うとその人を傷つけると思うと、 Could you please じゃ continue to teach us the Dharma? We love ど you ういう very 時に much. は口を無 Me 言 too, に I なること love が you. 正しいのか。 I will shut up. 私あなたのことは好きだからで Definitely も I 黙っ will shut 無 up. 言になりますというふうに言えばいいですね、その人に対し And て。 also to telling the truth, あ for と it's true. 真実の言葉を言うのは確かに。 And you telling the truth, あな but たが真 others 実を言ってる perceive け as ど、他人 untrue. がそれが真実じゃないというふう Maybe に you 見なして telling る。 untruth, あな others たは perceive the 嘘と言うと、この人が Therefore 本 we 当だと call 思 the ってます。 decadent times, だから属性という degeneration 言葉を times. 使っています。末法の時 And 代。 says like upside down. すべてがひっくり Good 返って things 話さなければならない。 disappeared 良い like も a のが消 morning えて star. 朝の Bad 星のよう thing に。 is like a で kind 悪い of ものが crowding もうどんどん in the evening 密集してき star. て夜の星のように。 And therefore it's like だから telling truth. 真 It's 実の言葉を normally 言う people と don't like. 人が普通は Surely. 好きじゃありません。間違いな And く。 bad things telling で they're 悪い very こと彼らはすご enthusiastic. く関心があって興 And 味が therefore I 芽 will 生えるんです shut ね。 up だから無言になります。 100% sure. 100%。そして彼女のリクエストはどうか仏法を解き始めて続けてください。私たちあなたのこと大好きですからって書いてあるんですけど。 Kali asks, で、カーリーさんからの質問ですね。 you リンポ said チ that ェ、when Dromtonpa gives advice, ドームトン it パ means to be fully focused が when we do アドバイ some スを与える Buddhist とき practice. に But 完 for 全に example, 集中 when す the る monk よう was に thinking about selling the cow 仏教の修行に関して完全に集中しなさいというふうに言ったんですけど、しかし例え for ば the samsara, 牛を売ることに about ついて考 lack えてた of 坊さん one-pointed は focus. 輪廻に対する嫌悪感が足りなかったんですね。 They もう say エネルギー that の心が hunters 足りなかったん too ですね have。one-pointed それは彼はあ focus まり when 集 they 中し shoot. なかったからでしょうか。 But hunters aren't それから dharma テキストで practitioners, は right? Therefore, maybe I'm wrong, 下流道は but isn't あまりに Dromtonpa も speaking about disgust for the samsara 矢を and 放すとき not に集中しす one-pointed ぎるの focus? でというふうに書いてあるんですけど、しかし下流道は行者ではありませんよ Are ね the。Dharma practitioner. 下流道は行者 Very でしょうか。 strange Dharma practitioner. 変な行者となるんではないでしょう When か。 they are 彼らは shooting to the animal, they need to focus. 動 don't need 物に矢を放つときには集中しなければならないですから、彼らは Killing to the animals. 動物を殺すことに関しては嫌がる必要がないのに集中しなければならないでしょうか。 Therefore, I think it's 私の思うには it's a little difficult to understand your 完 question. 全にちょっとあなたの質問を理解するのが難しいところがあるんですけど、 Dromtonpa says like when you ドントンパ practice, の意味は何がだった Tompa かという said と、 it's like practice Dharma, maybe 仏教 better の to 修行をすると seriously きに to は focus on the Dharma. Yeah, you 仏 can 法に say. 確かに集中した方がいいというふう And に言いました。 finally, his meaning で、 is 結果的に彼の意味は何かと言ったら、 in this エネル life. の心を起こすことですね。出 And 離 that 心を起こ means す it's ことですね。 like 根性 already I told をand 根性に対 mentioned. する意図気持ちを And 生 it's じさせ like ることです during ね。 the それについてもうすでに私は話しました。 You are shooting to the でも animals. 動物を撃つときに動物に対して矢を向 Which かう kind と of きには motivation? どのような心構えとか Very strange Dharma ちょっとすいません、これ practice. はとても変な行者になるんではないでしょうか。 Okay, during the practice Dharma, だから仏教の you 修行をする really ときには totally to what you are meditating, あ what なた you は are 何を瞑想 studying, するときには what 今 you are 学習するの内容 like Dharma どの activities. ような仏 Focus 教 on の that. 行いをやる Maybe か that's それに焦点を当て not て thinking 修行しなさい other という意味ですね。その時には他のことを考えないでくださいと Maybe いうこ like とですね。これはドントンパの意味だったと私が思います。
I could try clarifying まあそうだけど、 his それはリンポ question チは分かっ maybe. てない。 Yes. He's asking if Dromtonpa's advice is で、 generally 今 about やっぱり discussed for samsara 誰かが or その is ちょっ it と解 focused 説 on しよう one としてます。 pointedness, ロムトンとアドバイスという which の is は the main advice. 何かをやるときに一つに集中しなさい。で Discussed も the カリオドだっ samsaric て suffering. カリオドも何か一つやるときにものすごく集中するではないでしょうかというのは質問だったんですね。You said that we are Buddhas, but aren't Buddhas and sentient で、じゃあ beings 最後の質問に移りました。カーリーさんから、私たちはブッダと言われているけれども、 Yes. でもブッダと衆生というのは相反するものでしょうか。 Principle. はい、私たちの Dynamic of the body, verb, 潜在能力、 mind, そして心、真空のsentient 動 beings, き、 Buddha same. という But 観点から見れ relatively, ば、 yes, 衆 there's 生 Buddha も and ブッ we ダ are も sentient 同じ beings. ですけど、しかし相対的に見れば、 Absolutely same. ブッダや生き物がいま We す。 are Buddha. 私たちは Because we have this 究極的に potential. 私たちは同じです。私たちにそのような潜在能力があるからです。如来像が兼ね備わっているからです。Thank you. Then I had one question. で、ロビンが質問がありますけど、そ Yesterday れは we す were みません、 talking 聞こえま about せ the ん。 cosmology. My You have. question. 宇宙観 In に the ついてですけ cosmology, ど、 we were touching it in the relative aspect. 相対 And 的 then I remember you mentioned in the absolute aspect there is uncertainty. おっしゃったか分かりませんけど、 Could you 究極的 clarify な what this means, 局面には uncertainty? 定かではないところがありまして、 On the relatively, the cosmology looks like building, okay? 相対的に宇宙観について話すときには、それが Seven golden なんか mountain, 重なってる like there is like kind of 階段 such, 的な how do you 形 say, では見えるん called ですけど、趣味線があっ these て、 lakes で、 and 湖があって、 moon, the sun, 太陽 great 月が大 king, きな、なんか Diana, 四 there's 天 like の looks like 4 continent, つの okay? 全点があ But りまして、 ultimately, でも究極的には、 there are like some in the places very difficult to say. ど Maybe you are こにあるかというのは sitting 定かな場所があり You ません。 same あな way たは it 今 take ここ the に座ってる path けれど of も、 the 同時に formless realms. 無 You 色 in 界 the の会 meditations. の中には瞑想 You でとど become ま the ってるかも here しれ is ません。 to reborn. In this 今こ place, の場 you 所に maybe 生まれ you 変わってる reach. けれども、 Maybe this place is the formless もし realms. かしたらあなたの瞑想が進んだら And この then 場 it's 所だっ like て無 wherever 色 you 界かも are, しれない。 like kind of the died or そこにあなた there. はどこに死んだとしても Sometimes we そこ say かもしれないです。 During this life, you done 例えば this 根性におい cause, てはあなたはそのような reborn, 因を作ったならば、 desire realm, or 欲 formless 界の realm, 中 or に formless 無色界 realms. か無色界の中に生ま And れ変 then わる it's けれど like も、 this maybe it's like wherever you're the death bed house or something. でも This one is become the maybe it's the place of the is formless or formless realms. その And あなたが寝て there- る場所というのはもしかしたら in this 色界か perspective 無 is 色界 like となるかもしれません。 mentally その意味では projecting, 心によって映 mentally し出さ kind れ of てい this る。 appeared this だから cosmology. そのような宇宙の世界というもの Externally は in the 心で ultimate 作り出されてい difficult る to だ say けであっ there て、 is cosmology. 究極的にはそこには宇宙 There is outside その cosmology. There is 図という outside も the のがある sun, というふう moon, に何と space, も言えない even で the すね。 space. その国でさえ We も cannot to say something external. どっかに外に But ある in と the いうふうには relatively, 言え you ません can't。say that. ただ相対的にはそんなことは言えません。それ言うだけでも Then 体 what が can 揺 I れます。 see? I see あ sky, じゃあ I 何 see 私は rain, 空が I 見える、 can 星が見え hear る、 aeroplane flying. 飛行機が見える、 Look, 飛んで wood, る、 fire, everything I 蚊 can が to 見 see. える。 Then those things すべて where が I 見えるん come です from. けど、それはすべてどこから来たの And か this is relative.。でもそれは相対的 Someone な is 話 like です。 difficult to think about あ absolute. だから究極的な This ことを the 考 absolute え perspective 考えられない人っているんですね。彼らにとっ We ては need more reach, okay? 究極な話について考えるため It's にはもうちょっと研究しなければならない externally ですね。 appearance is 外の現れというのは impossible to say. That is これ definitely. はこうであるというふうに明白に言えることで何一つもありません。定義することはできないですね。Then from the point of view of uncertainty comes from one who has not realized the view. その You realize the view means そ it's の like you 定か need さ to ではない realize 曖昧な your 状 own 況というのはどこから来るかという見解を悟ってないからですか。
いや、見解を悟ってるんですね。自分の如来像を、自分の源ということを悟らなければならないんですけど、真を理解しなければならないんですか。Same as the Jinko's questions. それは意味では純子のさんの質問と同じです。そこにはいろんな摩訶不思議な現れというのがありまして、それらこと気にする必要がない。それは全てが何に制限されていないですね。論チンパがおっしゃってる何も実体がないけれども、でも全てがそこから立ち上るんです。それがお互いに矛盾し合う定義となるでしょうか。でもそれが私が今伝えた通りです。何も実体がないんですけれども、でも全てがそこから立ち上るというふうに言われています。このような表現、あなたが見解を悟るというふうに言うときには、見解というのはあなたが見るんですね。何をか見るんですね。その見る側と見られるものというのは区別できない。主体客観体が同じですが、見るものが見解を持ってるけど、でも要するに見る人自身が悟らなければならないということですね。見解というものを。そうするとそこに究極の局面が生まれるわけですね。そこは定義できるもの、確実なものです。ありがとうございます。もう一つの質問が来たんですね。ダール・アミさん。ナンカラモを代用して、私の質問の中では、12演技に基づいて正しく瞑想するときには、とにかく12演技に基づいて正しく瞑想したいときにどうしたらいいかということでしたね。That is almost the same now we are talking about. 今話している内容ととても似てるんですけれども、例えば人間の生まれとして話すときには、そこには4つの苦しみの大河があるというふうに話しましたよね。それが生、老い、で病、で死ですよね。で、再びまた生が来て、で、繰り返されて、その間に4つのサイクルがあって、この4というのは基礎となるんですね。生まれて、年取って、病にかかって死ぬ。で、また再び生まれて、病気にかかって、年取って死ぬ。これがどんどんぐるぐると回るんですね。でもさらには細かく話すならば12に分けるんだけど、それぞれの過程の中には、その生と老の間に、老と病の間に、病と死の間にはいろんな段階があるんですね。で、死んだ後は生まれ変わるまでにはまたいくつかのリンクがあるんですね。過程がありますよね。おまかに言うと、それが12演技というんですけれども、それはすべてお互いに依存し合ってぐるぐると回るんですね。で、このような形で回って、12の出来事があったらもう最初のポイントに戻るわけです。しかし、12演技というのは1秒の中でも12演技すべてが兼ね備わっているというふうに言えるんですけど、1時間の中でも12演技すべてが兼ね備わっているとも言えるんです。1日24時間の中でも1つの12演技が兼ね備わっている。一生もその12演技の中に収めることができます。一つ一生、次の人生まで生まれ変わるまでの間の過程というのも、propelling consciousness, propelled the consciousness, and this consciousness is propelled to perpetuate to the next consciousness to つまり一つの心が引きつけられて、その次の意識が出てくるまでにはどんどんそのうちに演技に繰り返さなければならないですね。で、瞑想するときには、例えば私たちは生について考えて、例えば老いというのは生から来るんですね。そして老いからは病が来るんですね。で、病気から死が来るんですね。そういうふうに時回りで考えてもいいし、時々逆順で、例えば死から病にどういうふうに行くのか、戻る形で、
それが独学の瞑想ではそれに基づいています。逆順に基づいてますね。最初循環で見るんですけれども、でそれから逆観でそれをどんどん見ていくわけですね。もし私には死がなければそこには病がないです。で病を止めることは止めればそこには老いが出てくる。老いを止めることができれば死を止めることができる。それをすべてをとどめる逆観というふうに呼ばれていますけど、アンチクロックワイスという英語だったらね。Clockwise and this one there's a word in English I don't. 時回りと反時回り。Then when you meditate this like this, でそれに基づいて瞑想すると、今私は輪廻の中に回っていると、このような十二縁起というものを私は打ち切りたいというふうに考えるんですね。この十二縁起、お互いに空所につながっていて、空所と縁起が一緒に組み合わさると、それが最高の形です。That's last question, yes? それ最後の質問でしたか？ Okay. Thank you. Kali asks, で、カーリーさんからもう一つの質問が来たんですけど、私たちには仏になるような潜在能力があるけれども、その潜在能力をどうして私たちをブッダとして仕上げることができましょうか？例えば、卵だったら潜在的にはいずれチキンになるような能力を持ってますけれども、しかし卵は卵とチキンが同じであるとは言えないではないでしょうか。鶏かチキンと言ってますけど、すいませんね、卵と鶏。And they are source the same. その源が同じです。それはあなたは言う通りです。But it's the different qualities. でも特性が違います。Egg is egg. 卵は卵。Chicken is chicken. 鶏は鶏。And you obey that egg. あなたは卵 Of course, source of の the 段階ではchicken. それはもちろんあなたには鶏になるような能力があるんですけど、しかし卵はまだ鶏の特性は持ってるわけではないです。あなたは鶏になった時にはそれは卵になるよりはご利益があるんですね。しかし卵にはその能力があるんです。確かに自然とそのような鶏ブッダになった時にはもっといろんなご利益をもたらすことができます。再び卵になる必要がなくなります。しかし卵の源になることができます。そしてあなたにはたくさんのなんて言えばいいThank you very much. Today we need to practice Buddha Shakyamuni. 今日はブッダシャキヤムニに基づいての行に基づいて十二縁起の祈りを唱えないといけないですね。Don't turn by shower.
看那马头这些怎么有？果冻天在塔布兰基巴有，假使雄王在那香草路。人不没在你将你兄弟看了。穷就在南大中的年来那啥的雄王在那香草路。我想起这八公里那男人在那长得个子的，个娃现在尊重他心不上等穷人在那香草路。面对你的那这人家大有想起不心中的，小众没有俺把上街的想起做饭在那香草路。现在这的谁呢？那老是那送你去的，去就过路过你的下那么分是几番在那香草路。晚安把菜节你没得顿把主动力讲说，可忙几个人拿的拿到，他把也离家了香草路。像这个绵羊带着年的要把穷吃钱破灯，拉忙着娃跟着让去把灯本几把在拉香草路。这个西学咱就中个啥也做嘛着，却没多见大不个些年年俺大娃在拉香草路。原来这边没学到嘛，三间说那么多西学，天娘的那里谁忙着呢？个当家人在拉香草路。这把这个讲着当，苦当个谁才当心感动？这就参秋总不讲着话，真正可难到手。穷秋三秋不见马西巴马西日吉西巴尼巴康尼康的培若修三千的本儿千年把你的那里他日去如你那马路把道的爱没把说没那么特动，但把动送我的军着把，看着三宝拉手把，年纪三当但今儿几从当让我什么行了，盘在那也这些年纪儿的来三把也养着把当。在人内面的小单板儿说，人生对上少不给咋干？站里少玩儿没不也是？可是用到肩背吉他把你路走把肩背。龙的爱，公人为国为心康是判断的话，马伦将问，现在在往单子讲错有下边身体把的单节儿机。把单拉米个谁单把当看娘们用来的心中话。到眼马路做什么这样年年的送去沙拉个白修些外刚的用到了马这没去就把拉龙学去沙当浪就用单热做的多见全个公婆女儿都学
Просто тоже здесь. Ta